Lheueh nyoe Umi beuleuheun-leuheun, lôn beurasa watée di Arab, di Meukah. Nyan watée Meukah lôn kalon boh manok nyan kon boh manok watée jiôh lé manok, watée beukat lé Cina. Keubukti putra, cit nyoe dari plastik ipeugöt. Bèk lagèe abéh boh manok, cit boh manok, sabe-sabe lom boh manok. Teutapi boh manok plastik. Cit teungku ipeugah boh manok plastik. Jeuet. Bak Facebook, bak YouTube, nyan na ipeugöt, na ipeuleumah cara peugöt boh manok plastik. Boh kol, ôn kol keunan boh kol, nyan ipeugöt dari plastik di Cina. Udeueng, plastik. Breueh, plastik. Ureueng, plastik. Ureueng-ureueng plastik namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ba'atsa nabiyyana rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyuhul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Karena Allah ka neubri hidayah keupada geutanyoe, mudah-mudahan ngon hidayah nyoe tanyoe tawoe bak thot u dalam syeuruga. Karena tanyoe dari syeuruga geupeusinggah siat lam donya, óh lheueh nyan geupeumeulinggai, lalu geutanyoe tawoe bak Allah. Woe bak Allah nyan ho woe lam syeuruga. Maka ureuëng-ureuëng nyang udeb lam donya geupeubuet buet-buet nyang jeuet gobnyan keu asoe nuraka, maka ureuëng nyan geuanggab seusat. Pakon seusat? Karena woe ka kon lé lam syeuruga, ho cit geuwoe ka lam nuraka. Maka beusyukur tanyoe keupada Allah nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe beurupa hidayah. Maka tasyukuri nikmat, tameuudeb dalam keuimanan, tameuudeb dalam keuislaman. Tanyoe umat Islam beumeunjadi umat nyang rahmatan lil alamin. Beusyukur tanyoe keupada Allah mantong neubri umu panyang, meurupakan keuseumpatan untuk talakukan amal ibadah, keuseumpatan untuk meulakukan keubajikan seubanyak-banyaknya. Talakukan peue nyang geusuroh, dan mudah-mudahan Allah mampukan geutanyoe untuk menjauhi segala larangan-larangan-Nya. Seulaweuet meuiréng saleuem moga saja Allah saban sabe limpahkan keuharibaan junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang pada malam uroe nyang beurbahagia nyoe tanyoe taperingati hari keulahirannya. Seumoga saja meutamah cinta tanyoe keupada Rasulullah, meutamah geusayang tanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga udeb tanyoe akan bahagia di dunia dan di akhirat. Seulaweuet beuiréng saleuem moga saja Allah juga sampaikan kepada para keluarga dan segenap sahabat Nabi sekalian, para ulama nyang awai maupun nyang dudoe, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh rueng donya. Saleuem takzim dan keuikraman ulôn tuan, nyang peurtama keupada Yang Mulia gurée geutanyoe pimpinan balai peungajian nyang mulia nyoe, keupada gurée-gurée nyang membantu untuk mengisi pengajaran dan pembelajarannya di sinoe. Mudah-mudahan Allah selalu memberkahi, memberikan pertolongan, baik peukara donya, leubeh-leubeh peukara akhirat. Saleuem takzim ulôn tuan keupada para santri, adék-adék, para remaja, putra dan putri nyang dalam takdir Allah kheueh, dalam pertolongan Allah Taala kheueh, geutanyoe mampu tapeurbuat keubajikan dan meununtut ilmu. Seumoga saja bermanfaat di dunia dan kemanfaatan itu juga akan tanyoe rasakan di akhirat kelak. Saleuem takzim dan keuikraman ulôn tuan keupada imam masjid, imum gampông, teungku geuchik, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan nyang hadir sidroe dua, khususan Teungku Aduen, Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Pidie, nyang padahai malam nyoe na dua boh undangan lé geutanyoe teurimong. Nyang peurtama undangan di Terminal Bernun, karena di sini juga na acara malam nyoe juga dakwah Teungku Masrul Aidi. Dan nyang ulôn tuan muliakan seterusnya kepada umi-umi nyang ka neutinggai rumoh, ayah-ayah nyang ka neutinggai TV, abang-abang, adoe-adoe, hadirin hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, jamaah yang berbahagia, umat Muhammad asoe syuruga. Amin ya rabbal. Sigohlom ulôn tuan maju, sigohlom ulôn tuan sampaikan sikrek dua. Yang pertama, ulôn tuan mohon maaf bila pada malam uroe nyang berbahagia nyoe dakwah ulôn tuan nyoe kadang kureueng keusan. Maklumilah, karena akhé-akhé nyoe hana sempat istirahat secara penuh, hana sempat istirahat tupat. Kadang-kadang haba ulôn tuan meutajô sigoe taho, hana mupat titik dan koma, maklum saja nyang peugah haba kureueng teungeut. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, adék-adék, harapan bangsa, harapan negara dan harapan agama yang tercinta. Tanyoe udeb bak zameun nyoe, di dalam zameun fitnah. Tanda-tanda zameun fitnah adalah nyang mulia ka dipeuhina, nyang hina ka dipeumulia. Zameun nyoe geutanyoe udeb dalam zameun fitnah, di mana segala yang terjadi adalah le meujampu deungon atra-atra nyang hareuem bak agama, atra-atra nyang hana cocok kadang-kadang bak manusia. Zameun nyoe geutanyoe udeb zameun plastik, di mana breueh juga ka iteubiet breueh plastik, eungkot udeueng, eungkot udeueng plastik, bahkan trok bak boh manok uroe nyoe ka ipeugét boh manok dari plastik. Oleh nyan ekonomi geutanyoe juga ekonomi ka ditamong dalam riba. Semenjak daripada bank konvensional, oleh nyan diikot kredit-kreditan, tipu-tipuan, ngon tetangga tanyoe leubeh galak tameubungéh. Alah lawét nyoe ka na isu awak Buddha nyang na di Myanmar, ineuk jak seurang Aceh, nyan ka mangat bacut, meuhan cit hana tateuho ba bungéh teuh. Meunyoe lé geutanyoe hana tameubungéh ngon kafé, maka rasa bungéh nyang na lam até pasti ka aduen, pasti ka aduen, pasti keukeumuen keu apa dan keu teutangga. Maka Allah Ta'ala hana nyang geuciptakan nyang batil, tidak ada. Mandum nyang Allah peugét, mandum nyang Allah peujeuet, nyan mandum adalah berguna, termasuk sifeuet marah nyang na lam até tanyoe. Allah Ta'ala geujadikan sifeuet gaséh sayang geupeuduek bak manusia. Allah Ta'ala juga geuciptakan sifeuet marah geupeuduek bak manusia. Sifeuet marah nyan meunyoe lôn tanyong bak droeneuh, peue gét, peue brôk? Gét. Meunyoe brôk, pasti hana geucipta lé Allah geupeuduek lam até manusia. Cuman lé geutanyoe nyang jeuet keu brôk sifeuet marah, bak tamarah bak nyang gét-gét. Padahai sifeuet marah nyan geupeuduek lé Allah Ta'ala nyak na pahala tanyoe watée tameubungéh. Keupeue teuma teungku sifeuet bungéh nyan nyang na lam até? Nyang peurtama, untuk tabungéh keupada keukafiran dan keukufuran. Bahkan Rasul dalam saboh hadis neusabdakan, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Siapa orang yang melihat dosa, cegah dengan tangannya. Até bungéh, tacegah teuh. Meunyoe hana sifeuet bungéh, hana roh tacegah. Fa in lam yastati' fa bilisanih. Meunyoe han ék ngon jaroe, ngon lisan peugah. Dot. Na kadang-kadang pahala dot leubeh le daripada pahala meuratéb. Tacontoh, ureuëng teungoh meu'en judi, teungoh ipeulot manok. Meunyoe tapeugah lé dia, "Bèk peulot manok, hai," meutamah ipeulot, tayue-tayue ipeulot. Tetapi meutadot tu, hai, peumaén judi lam-lam kawan ramé. Tagunakan keumarahan, nyan deuh sifeuet bungéh tanyoe keupada maksiat, nyan juga geubri pahala. Meunyoe hana sifeuet bungéh, keu desya hana pahala deuh. Óh lheueh nyan nyang keuneuk lheueh neupeugah lé Nabi, "Fa in lam yastati' fa biqalbi." Meunyoe hana mampu ngon lisan, cegahlah ngon até. Bagaimana cara cegah ngon até? Bungéh keupada maksiat. Bak ujong hadis Nabi bersabda, "Wa dzalika adh'aful iman." Orang yang hanya membenci maksiat dengan hatinya, ureuëng nyang paleng laéh iman. Keusimpulan, meunyoe hana rasa até teubungéh keupada buet desya, maka tanyoe tanda-tanda hana lé iman. Untông na sifeuet bungéh. Maka sifeuet bungéh nyan bék tabungéh keupada nyang gét, bék tabungéh keupada ureuëng gét, tapi tabungéhlah keupada keukafiran, keukufuran, dan segala maksiat dan dosa-dosa, teumasuk dosa nyang tapeubuet keudroe teuh beuna tabungéh. Bék desya gob mantong tabungéh, desya droe teuh ka tuwoe bungéh. Nyan salah. Watée tanyoe tapeubuet desya, nyan beubungéh teuh keu desya nyan, walaupun droe teuh peubuet. Watée tapeubuet desya, tameuubat, beubungéh teuh, walaupun tapeubuet. Rasa bungéh nyan beuna. Watée takalon ureuëng nyang hana seumayang, nyan nyang tabungéh keu hana geuseumayang, kon keu ureuëng, keu hana seumayang. Lagée ureuëng chik poh aneuk miet. Imoe, keupeue neupoh lôn? Batat. Meukeupeue neupoh lôn? Kon kah kupoh batat, iduek bak kah, ka blah rha lé kah, meukupoh lôn kah. Meunyoe hana batat, hana kupoh. Lagée nyan kon jeuet tabungéh keu hana geuseumbahyang, keu ureuëng nyang hana seumbahyang nyan bék tabungéh. Hana seumbahyang jih nyang tabungéh. Maka, gunakanlah sifat marah kepada keburukan supaya kemarahan tanyoe nyan bermanfaat. Kemarahan adalah sifeuet gét nyang geupeugét lé Allah Taala, nyang geupeuduek dalam até manusia, supaya bahwa dengan kemarahan itu dia bisa beramal karenanya. Jelas? Jelas? Ha, nyang keudua, rasa cinta, gét peue brôk? Cinta gét peue brôk? Gét. Meunyoe tacinta keu nyang gét-gét. Meunyoe tacinta keupada Allah atau tacinta keupada segala sesuatu kareuna Allah. Tapi meunyoe cinta teuh keu buet brôk, cinta teuh keu filem serigala ganteng-ganteng. Ya, cinta itu yang menghinakan manusia. Cinta yang karena nafsu. Cinta yang sampai lé geutanyoe membuat galau dan lupa Tuhan. Padahai rasa cinta Allah peuduek lam até hanya untuk mencintai Allah saja dan mencintai segala sesuatu karena Allah. Maka kembali kepada persoalan, udeb tanyoe zaman nyoe adalah dalam zaman fitnah. Harus teugöh-teugöh, harus berhati-hati. Hati-hati untuk menggunakan hati. Hati-hati dengan hati. Jangan mencintai segala sesuatu kon karena Allah. Hati-hati dengan hati. Ya. Hati-hati dengan hati. Jangan memberikan kepada orang yang tidak pandai menghargai. Karena bila dia sepenuhnya diberi, tidak sepenuhnya kembali. Hati-hati di dalam menggunakan hati. Meunyoe bak hati-hati. Hati-hati, watée tagunakan dua kata hati-hati, nyan paih duek bak hati-hati. Tapi meunyoe tagunakan bak mata, dua kali, mata-mata, ka laén arti. Tangan-tangan, laén arti. Kaki-kaki, laén arti. Langit-langit, laén arti. Tapi watée tapeugah hati-hati, tetap hati. Maka harus berhati-hati dengan hati. Watée tajak bak jalan meutuléh, hati-hati. Padahai jam jeuet keu tuléh mata-mata nyang ngieng mata tadi. Maka uroe nyoe tanyoe harus ahli mengelola udeb bak zaman fitnah. Tanyoe uroe nyoe lagée neupeugah lé Imam Al-Ghazali, meunyoe tatham maksiet icut rumoh tanyoe. Meunyoe le berkomentar nyang gét-gét, ipeugah tanyoe radikal. Peue cit meunyoe taiem nyan ka hayeu. Nyang pakai bajée jubah, pakai janggot, dianggap teroris. Nyang pakai-pakai tato, peuglang-glang ôk, gaul. Hadza zamanun sukut wa mulazamatul buyut, lam rumoh mantong duek. Karena meunan tateubiet u luwa rumoh ka deuh takalon maksiet. Meunyoe tatham, icak teuh. Han tatham, desya teuh. Terpaksa hati agai nyang tham maksiet deungon keubencian. Wa ridha bikut, ridha deungon makanan nyang ada. Sabab meunyoe tamita leubeh hareuem. Nyoe lôn yue neukalon hareuem, leumpua ka hareuem. Trok bak bloe BH kredit. Bloe kanan kredit. Ya kan? Bloe Honda kredit. Bloe moto kredit. Honda meunyoe tabloe kontan hai bi, nyoe bloe kredit, jai barang. Tahu begitu kenapa? Tanyoe diperang dengan ekonomi lewat sistem. Pakon lagée nyan, nyak mamandum ureuëng pajoh hareuem. Watée ka mamandum ureuëng pajoh hareuem, até hana kong lé keuimanan. Nyan cara kafé untuk iprang ureuëng Islam, ekonomi lé ikupak. Watée tanyoe ka lé pajoh hareuem, até tanyoe hana lé bergerak untuk jihad. Perasaan tanyoe hana lé cinta keu agama. Meunyoe na seulaweuet hanya dari mulut ke telinga saja. Pakon? Pajoh makanan hareuem. Geupeugah lé Nabi, soe ureuëng nyang pajoh harta hareuem, daging nyang tumbuh daripada harta haram, fannaru aula bih, maka nuraka leubeh patut. Pajoh hareuem. Paleng ulôn ureuëng nyang bak kredit. Kanan bloe kredit. Bloe buku kredit, leumpua-leumpua kredit. Nan mantong kredit, udah kredit dong. Mengkredit teungku hareuem, hareuem. Pakon hareuem? Na hadis neupeugah lé Nabi, "Kullu qardin jarra nafi'an lil muqridi fahuwa riba." Setiap utang yang manfaatnya utang kembali kepada ureuëng nyang peutang, maka manfaat itu adalah riba. Meunyoe tabloe kontan 10 ribée, meunyoe tabloe kredit 11 ribée. Gara-gara mutang na laba gobnyan 1 ribée. Nyan ureuëng nyang pajoh laba nyan riba, tanyoe nyang peuleubeh desya. Maka desya mandum ka geubuet lewat riba ekonomi. Oleh nyan makanan, meujampu dum ngon sie bui. Contoh Indomie. Indomie na zat nyang iboh pengawet dalam nyan nyang membuat lama membusuk di dalam perut. Nyan jeuet keu peunyakét. Makanan-makanan cepat saji nyang iboh alat penyedap, lagée contoh keurupuk-keurupuk, snack-snack, es-es krim, uroe nyoe na narkoba iboh lam permen. Sabu-sabu, televisi, pokoknya banmandum nyoe tanda udeb tanyoe dalam zaman fitnah. Maka karena itu, Rasulullah neuajarkan saboh doa bak para sahabat. Lalu Nabi Muhammad bersabda, "Sampaikan doa ini kepada orang-orang yang tidak bersama kita hari ini, dan sampaikan kepada orang-orang, kepada umat yang setelah kita nanti." Doa nyoe penting harus disampaikan. Apalagi tanyoe udeb bak akhé zaman. Peue doa nyan? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Nyan doa nyan geuyue baca lé Rasulullah bak akhé tasyahud akhé, lheueh fil alamina innaka hamidum majid, tamah doa, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Óh lheueh doa nyan, baru tatamah doa, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma asrartu wa ma, sampai keunoe lheueh. Di antara dua boh doa nyan, nyan leubeh tadahulukan doa, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Na doa, doa nyan, nyan ulôn ulang-ulang, nyak jeuet tahafai. Peue makna doa nyan? Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada azab kubur. Wa min adzabin nar, dan aku berlindung kepadamu daripada azab neraka. Wa min fitnatil mahya, aku berlindung kepadamu daripada fitnah hidup. Wal mamati, dan fitnah mati. Wa min fitnatil masihid dajjal, dan aku berlindung kepadamu daripada kejahatan Dajjal. Nyan keuh nyan judul pidato malam nyoe, adak hana paih tapeupaih. Nyang pertama, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada azab kubur. Hana deungoe lé nyan? Hana deungoe lé nyan? Azab kubur adalah azab yang paling dekat dengan kehidupan. Udeb lam donya siat. Siat. Siuroe uroe akhirat, 1000 thon umu donya. Meunyoe udeb lam donya 65 thon, meunyoe tahitong ngon peurjalanan uroe akhirat, hidup di dunia hanya 1,5 jam akhirat saja. Maka patôt udeb lam donya hanya sebentar. Hidup di dunia sebentar saja, sekedar mampir, sekejap mata. Jangan terpesona, jangan terpedaya, akhirat nanti tempat pulang kita. Akhirat nanti hidup sebenarnya. Lam donya siat. Muda siat. 17 thon siuroe agam. Singoh 17 thon siuroe, ka thon keu-18. Watée muda siat, jeuet sikula SMP sigoe, hana watée ka chik jeuet sikula lom SMP. Siat. Lagak siat. Udeb siat. Pergunakan waktu yang siat menentukan bagaimana kita di dalam kubur, menentukan kita bagaimana di akhirat nanti. Diriwayatkan, tanyoe maté nyan bukan selesai segala persoalan. Maté hanya geucabot nyawöng dari lam badan sagai. Sakét maté, nyawöng agai geusuet lam badan. Sakét that, sakét maté. Udeb na sakét maté, sampoe hana tatheun maté teuh. Beupeugah sakét até, hana meuninggai kan? Tapi, oh, sakét igoe, beutôi, ipok lé meuto, gohlom meuninggai, hana sakét. Nyang paleng sakét, ubé na sakét, sakét maté. Udeb na sakét maté. Sakét maté nyan mampu dipeugadôh ubé na mangat. Sakét maté nyan sampoe dua tu ubé na sakét. Maté adalah sakét seusakét-sakétnya. Bahkan diriwayatkan bahwa neupeugah lé Nabi, udeb na sakét maté, geupeugah lé Rasulullah, leubeh sakét daripada 300 kali bacokan peudang. Tanpa keubas, hana keuboh. Tanyoe meunyoe rubah honda, teusie, na keuboh. Atawa itak lé ureueng. Hana rasa ureueng itak nyan, tanyoe nyang kalon nyang sakét. Gobnyan hana ka keuboh. Tapi sakét maté 300 goe dicop-cop lam lagèe ngon put, ngon ujong pideueng, hana keuboh. Nyan sidroe sakét maté. Neurasa deungon dapo. Neukalon deungon. Cukôp sakét. Pakon sakét? Nyawöng dalam tuboh geusuet. Pruak geusuet. Watèe nyawöng nyan ka geusuet, geudaftar lé malaikat keudéh u langèt ka meuninggai di bulan. Óh lheueh nyan, treun lom keunoe bumoe, nyawöng nyan beureumain di antara langèt-langèt rumoh. Dikalon, siapa orang yang memandikan jenazahku? Rupa jih nyang teumanoe jeunazah tanyoe, teungku imum nyang tadhôt-dhôt keu watèe udép, nyang takheun-kheun keu watèe meurumpok. Óh lheueh nyan geuteumanoe, sakét that, sampoe óh lheueh roh dikheun hai, bèk brat-brat that, neuplè ie. Sakét badan lôn. Mantong rasa sakét. Nyang ka lheueh rasa sakét maté Nabi Idris. Bèk tapeugah lé ceurita Nabi Idris malam nyoe. Óh lheueh nyan, geubalot ngon ija kafan. Nyawöng tanyoe geupeuduek antara kulét badan ngon ija kafan. Óh lheueh nyan geuda intat keudéh bak kuburan. Nyawöng nyan idong ikalon, soe-soe ureueng nyang jak intat lôn lam kubu. Nyan kheueh le pahala geubri ureueng nyang meungantarkan jeunazah, peuseunang até ureueng nyan watèe ka meuninggai. Tanom lam kubu. Watèe ka geuteumiyueb lam kubu, tanyoe deuh tadeungoe su tapak silop ureueng nyang jak ateueh kubu nyan deuh tadeungoe. Watèe ka lheueh geuwoe ureueng nyan mandum, trok nyang peurtama malaikat Ruman. Neupeugah dalam riwayat, malaikat Ruman nyan putra tugaih, hana tugaih sapeue gobnyan, hanya geuyue teumuléh bak geutanyoe. Meunyoe ureueng gèt mungken geubri saleuem, meunyoe ureueng nyang hana gèt hana geubri saleuem. Tuléh, ngon peue tatuléh? Ngon aneuk jaroe, itu tamsilan. Hana meudaweuet, ie babah sibagai tinta. Pat tatuléh? Bak ujong ija kafan. Itu hanya tamsilan. Nyang jeulaih na teumuléh lam kubu. Peue tatuléh? Keubajikan. Pahala seumayang, pahala silaturahmi, pahala jak beuet, pahala-pahala keubajikan nyang talakukan deungon ikhlas. Watèe ka tateumuléh siat tatuléh ka abéh, lalu ka tapiôh, geuyue balek lé malaikat, "Tuléh lom!" Peue tatuléh? Ubena desya. Tuléh desya buka aurat, desya seumuléh, desya seumeungeut. Walaupun peugah peungeut beugöt, pane na peungeut beugöt, kon beugöt beungeut mandum. Tuléh, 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 tuléh. Geucok surat nyan geugantung bak takue. Uroe akhirat geusipruek. Nyang geupeugah lé Rasulullah, ureueng-ureueng nyang bahagia akan geucok surat amalan nyan ngon jaroe uneuen, ata nyang tatuléh lam kubu. Ureueng-ureueng nyang ceulaka akan geucok surat amalan nyan ngon jaroe wie. Na ureueng nyang cok meulikot, ureueng-ureueng nyang ceulaka. Nyan keuh pajan tatuléh dalam kubu, dalam kuburan. Ureueng nyang geulakèe idin malaikat Ruman, geutamong malaikat Mungkar dan Nakir. Peue nyang geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuka?" Meunyoe tasambong, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Meunyoe tanyoe Allah sebagai Tuhan, "Allahu Rabbi," takheun. Tapi tanyoe udeb lam donya kon keu Allah ya teuh, keu komandan ya teuh, keu polisi ya teuh, keu preman ya teuh. Jadi geutanyoe, "Man rabbuka?" Preman. Ideh jujur. Siapa Tuhanmu? Uang. Karena lé geutanyoe lam udeb nyoe le tamita péng daripada tamita amai. Leubeh galak deuh keu kaya kadang ngon keu syeuruga. Soe galak deuh keu syeuruga ngon keu kaya? Soe galak neuh keu syeuruga ngon keu kaya? Ya beutôi. Bèk sulet na. Bukan jeuet. Malam nyoe malam peue? Malam Senin, poh 10 sampai poh 12 na ceuramah. Pahala deungoe ceuramah, pahala jak beuet leubeh baik dari 1000 rakaat salat sunat. Lebih baik daripada mengunjung 1000 orang sakit. Lebih baik daripada mengantar 1000 jenazah. Akan geupeugöt mahligai istana dalam syurga. Dalam setiap saat duduk di dalam majelis ilmu. Deungoe dakwah nyoe, selain Allah beri ilmu, juga geubri pahala. Poh 10 sampai poh 2. Pada jam yang sama, ini kini bagi-bagi péng sijuta sapo bak terminal. Nyan neujak bak dakwah, peue neujak cok péng? Hana peue jaweueb, jaweueb keudroe masing-masing. Meunyoe cinta keu péng lebih besar daripada kepada Allah, watèe geutanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" Péng. Meunan mantong udeb. "Wa man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Meunyoe tanyoe kayém meuseulaweuet, pasti tajaweueb, "Muhammadun nabiyyi." Muhammad nabiku. Soe? Ureueng nyang galak, meunyoe lam udeb le baca lagu, "Boh até gadôh alèh ho, hék kalon seutôt ho lhèe ka." Nyan lagu. Maté geutanyoe teungoh, "Wa man nabiyyuka?" Beureuti. Kabeh teuh. Soe le tabaca seulaweuet ngon tabaca lagu? Lihatlah fenomena hari ini. Lheueh geutanyong lom, "Wa ma imamuka?" Meunyoe tanyoe kayém baca Quran, tajaweueb Al-Quran. Man meunyoe tanyoe kayém tabaca koran, pasti tajaweueb prok haba. Ha. Itu saja. Geutanyong lom, "Wa ma qiblatuka?" Meunyoe tanyoe na taseumbahyang, Ka'bah kiblati. Meunyoe lé geutanyoe ho nyang tajak na SMS awai nyan. Teungoh duek-duek ka lagi ngapain yang? Lagi nyupir, Bang. Adek sudah beli mobil baru ya? Bukan, Bang. Nyupir itu maksudnya nyuci piring. Berkiblat kepada wanita, watèe geutanyong, "Wa ma qiblatuka?" Inong. Keu ureueng inong jeuet keu fitnah, nanti akan tajabarkan bak ujong. Peue lom nyang geutanyong, peue nyang geutanyong, kejujuran yang akan menjawab kebohongan di alam barzakh tidak berlaku. Alam barzakh. Utsman bin Affan, sahabat Rasulullah, khalifah setelah Umar, khalifah yang ketiga. Watèe geucerita tentang kiamat oleh Rasulullah, Utsman bin Affan biasa mantong. Tetapi Utsman bin Affan paling trauma bila mana melihat kuburan. Watèe Utsman bin Affan menjadi khalifah, diriwayatkan, Utsman bin Affan selalu menangis. Watèe geukalon kuburan ka geumoe. Sahabat bertanya, "Wahai Amirul Mukminin, kenapa Anda menangis?" Utsman bin Affan menjawab, "Kiban han lôn klik. Lam kuburan nyoe sendiri. Man dalam akhirat deungon watèe geuadheb dalam nuraka, peue ka hana neuklik?" Watèe geucerita lé Rasulullah, "Ai, dalam nuraka ramé-ramé lheueh geuadheb, dalam kuburan sendiri-sendiri. Sidroe-droe, hana ngon di sampéng." Lam kuburan, bila mana seunang lam kuburan, uroe akhirat pasti seunang. Meunyoe dalam kuburan lé geutanyoe ka keunong adeueb, maka di akhirat nanti pasti kita masuk neraka. Aku paling takut kuburan. Kiban hana teumakot, lam kuburan sikrek ija kafan hana geutanyoe semenjak dalam kuburan. Na geutanyoe. Pakaian yang paling lama kita pakai adalah kain kafan. Ngon harga murah, ibloe lé meulasah. Papeuen reunda meulasah bloe. Kuburan pre. Nyang teupeugah rumoh inoe lam donya, nyan can hana pre-pre can. Peugöt lé relief lé, ulôn peugöt rumoh ka teungoh di luwa. Coba, kuburan. Óh lheueh nyan kuburan nyan teumpat nyang paleng geulap. Kiban han geulap, nyang peurtama geubalot ngon ija kafan. Óh lheueh nyan geutôb ngon meupeueng keureunda. Seubot, geu-uruk tanoh, geugila-gila. Treb inan. Meuthon inan. Nabi Muhammad bersama para sahabat 1400 thon leubeh ka dalam kuburan. Masih-masih geutanyoe ka 300 thon lam kuburan. Nabi Muhammad udeb lam donya 63 thon. Lam kuburan, 1400 seukian thon ka dalam kuburan. Sampai pajan? Sampai kiamat tiba. Pajan kiamat? Watée geuteukeudi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kuburan na azeub. Pernah diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim, bak saboh uroe Rasulullah geulewati dua kuburan dua. Geujak ngon dua-dua sahabat. Dalam riwayat nyan hana geupeugah soe-soe sahabat. Na nyang peugah Umar ngon Abu Bakar. Kheun ulama laén, kon. Karena memang hana tercatat siapa sahabat yang bersama Rasul pada waktu itu. Hanya geuteukeudi-teukeudi mantong lé ulama pada watée nyan. Rasulullah teungoh geujak ateueh kendaraan. Nyan kendaraan nyan, binatang nyan na beda riwayat cit, na nyang peugah unta, na nyang peugah keledai, na nyang peugah kuda. Pokok jih, tapeusapat banmandum riwayat ngon kendaraan binatang. Binatang nyang geukendaraan lé Nabi dikit, lalu beurubah wajah Nabi. Itu biet rôh lagée butiran mutiara bak keunéng dan bak boh idong. Dua orang sahabat bertanya, "Ya Rasul, pakon pucat wajah droeneuh? Apakah musuh sedang mengintai kita?" Geuiem Nabi, "Apakah musuh di depan sedang menghadang dan menunggu kita? Atau wahyu sedang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Nabi Muhammad geujaweueb, "Kullu dzalik lam yakun." Seperti yang kamu duga itu tidak ada. "Pakon cit ya Rasul wajah droeneuh pucat?" Rasul lalu geujaweueb, "Anda tahu ini punya siapa kuburan ini?" Peugah lé sahabat, "Allah wa Rasulih a'lam." Allah dan Rasul-Nya lah yang lebih mengetahui. Óh lheueh nyan geukheun lé Nabi, "Andai kata gata bandua sanggob tadeungoe suara manyét menjerit di dalam kuburan, akan lôn munajat kepada Allah supaya gata tadeungoe lagée lôn deungoe." Óh lheueh nyan geupeugah lé Nabi, "Tapi lôn yakin gata bandua hana mampu tadeungoe jeritan manyét ureuëng nyang dalam kuburan." Óh lheueh nyan Rasulullah geupeugah, nyang sidroe geuadeueb lé Allah Taala dalam kuburan akibat hana gleh rhah ié. Geurhah ié na hana gleh, peue lom ureuëng nyang hana rhah. Nyan hana gleh rhah ié geusiksa. Maka geutanyoe nyang ureuëng agam ié beugleh-gleh rhah. Leubeh-leubeh ureuëng inong. Peue lom leubeh nyoe WC peugah di meunasah, peugah di meuseujid. Hana idong peugah di WC. Nyang WC nyoe lagée nyoe peugah nyoe. Trok ié keudeh. Nyoe inoe trok ié nyoe. Titém ié bak teumpat nyoe, watée tarhah ipo, ipo dak teufa. Nyang geukira ureuëng hana gleh rhah ié cit. Ureuëng inong geusut luweue ôt-ôt, geutinggong laju. Geudoh ureuëng, meunyoe keunong ateueh keuramin bukah keu leulabah di po. Rhah lé lagée nyan. Óh lheueh nyan ié nyan ipupo lam ateueh anggota badan tanyoe, hana gleh bak meusuci. Nyan meunyoe hana gleh bak meusuci, brat geuadeueb dalam kuburan. Bahkan na geupeugah cara istinja dalam kitab fikih. Toh ié beuhabéh-habéh. Meunyoe memang lé tanyoe barô habéh ngon tageureuhem, maka huköm geureuhem watée tatoh ié wajéb. Tageureuhem toh ié habéh, tageureuhem barô iteubiet. Aduh, di bari duit. Bari duit. Nyan huköm geureuhem wajéb. Na ureueng nunggu keu geureuhem, hai teubiet di masjid, payah jak-jak. Aku payah jak-jak. Nyang hai dia payah plueng-plueng, hana tahu plueng kan. Hana gleh rakyat geuazab lam kubu. Padahai puta ubé ôk, tapi geuazab. Peue lom nyang hana hak, nyang modern tampa waga saho. Oleh nyan nyang sidroe teuk geupeugah lé Rasulullah bak meulalée nan, gara-gara geuazab lé Allah Taala manyét lam kubu nyoe, gara-gara namimah, gara-gara ghibah. Namimah nyan peusuna-suna haba. Ghibah nyan meuupat. Meuupat ngon namimah beda. Meunyoe geukheun meuupat, tapeugah ata nyoe sakét até geuh. Peue keuh meukeue atawa meulikot. Meunyoe namimah, peusuna, atra tan. Atra hana, tapeugah teuk na. Nyan geukheun namimah, meunyoe bahasa Aceh, fitnah. Ureueng-ureueng nyang meuupat, ureueng-ureueng nyang teumeuna, ureueng-ureueng nyang punya namimah, peusuna-suna haba, nyan cukup brat geuazab lam kubu. Maka tanyoe meunyoe diupat lé gob, bék balah upat jih. Meunyoe tanyoe dipeusuna lé gob, bék tabalah peusuna jih. Meunyoe tanyoe ka ipeusakét até lé gob, bék tapeusakét até jih. Mangat that jih teungku, hana. Contoh, tanyoe taduek yup moh droe teuh. Meulewat ureueng bak jurông, ipeubék watée nyoe, ipeubék. Bék neubalah, seupôt abah ya irot. Abah droe. Bék ipeubék, ipeubék, ipeubék. Nyoe ka payah beurubah wajah. Meuhana paih. Nyoe ipeubék, ipeubék, ipeubék lagée nyan cit. Hana cocok. Sa bak jih, 10 bak lôn. Nyan barô paih. Bék dibalah. Pakon teungku? Karena ureueng nyan dikheun brok keu geutanyoe jih ka brok. Bék tamah lé brok. Sidroe ureueng ikheun brok keu geutanyoe, ngon ikheun brok keu geutanyoe jih ka brok. Bék neutamah lé kheun brok keu jih. Hana meu'en kuteun teungku. Meunyoe pun neubalah keuburukan deungon keuburukan, droeneuh ngon jih sama-sama brok. Meunyoe ka pungo asée kab tanyoe, bék sampai pungo tanyoe jak ka asée. Keempat, maka ghibah, namimah, meuupat dan peusuna-suna haba dalam kuburan cukup brat azab. Peue lom hana taistighfar. Desya meuupat geupeugah lé Nabi kadang-kadang leubeh besar daripada dosa zina. Sahabat bertanya, "Ya Rasul, pakon desya meuupat leubeh rayeuk daripada desya zina?" Nabi geujaweueb, "Hai, ureueng meuzina nyan jiteupeue salah." Jiteupeue desya, lalu jilakée amphon bak Allah, Allah mengampuni dosanya. Sementara ureueng meuupat, ureueng meunamimah, jih hana jiteupeue nyan dosa. Hana jak lakée meu'ah bak ureueng nyang jiupat, gara-gara dosa hana jilakée meu'ah dan hana jiistighfar. Ngon sabab nyan dia menjadi penduduk neraka. Ka jeulaih? Jeuet nyan lé ceuramah malam nyoe? Jeuet nyan? Lagu bak ujong deuh lom. Nyan azab kubu. Dalam kuburan gelap, dalam kuburan dan bahkan setiap hari kuburan nyan berkata, "Hei manusia, grok-grok baju inoe ateueh hareuem lôn, ka eu bak watée maté kugrok keuh." Khém baju inoe beuraya-raya, watée trok lam pruet lôn payah kamoe. Meungon laju ngon manusia seakan-akan kau tidak mati. Ingat, di dalam perutku engkau itu sendiri. Na deungoe lé, ya? Azab kiamat yang paling dekat kuburan. Meunan ka meuninggai, ka kiamat. Bahkan neupeugah lé Nabi, "Aku tinggalkan kepadamu dua nasihat. Yang pertama, nasihat yang bisa bicara. Yang kedua, nasihat itu diam saja." Yang bisa bicara itu apa? Al-Quran, sunnah Rasul. Yang kedua, nasihat yang tidak berbicara apa? Kematian. Azab kubur pasti, lebih pasti daripada besok hari Senin. Singoh uroe Senin kan, ya? Nyan bukan? Nya bukan? Azab kubu leubeh pasti daripada singoh masa ni. Satu. Wa min azabin nar. Ya Allah, aku berlindung kepadamu. Ya that Nabi sebut. Aku berlindung kepadamu daripada azab neraka. Nuraka nyan peue lé? Nuraka nyan saboh teumpat nyang awai leubeh geupeugét lé Allah Taala daripada donya. Ngon donya awai na syeuruga, ngon donya awai na nuraka. Awai geupeugét keumatian daripada keulahiran. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Allah Tuhan yang menjadikan kematian dan kehidupan. Awai geuteukeudi maté ngon udeb. Tanyoe, sigohlom lahé ka geuteukeudi pajan maté dalam kandungan umu 4 buleuen. Pajan meuninggai, nyan lam kandungan ka geuteukeudi. Pajan meuninggai, ka meujan. Lahé gohlom. Gohlom lahé, ka meujan meuninggai. Nabi kok ya geuh keu neuraka sampai geumeudoa dan umat-umatnya geuajarkan, "Wa min azabin nar," aku berlindung kepadamu ya Allah daripada azab neraka. Neuraka nyan tujoh boh pintoe, azab beda-beda. Nyang paleng dahsyat siksaan neuraka nyan lhée boh. Uroe akhirat singoh, neuraka nyan macam-macam. Nyang detail geupeugah lhée boh. Nyang peurtama na neuraka tutong, na neuraka seujuek, na neuraka deuk nyang pernah geuazab nafsu. Tacok saboh mantong, neuraka tutong. Udeb na tutong neuraka. Diriwayatkan dalam hadis, na ulama mendhaifkan hadis nyan, tetapi untuk jeuet keu referensi tajadikan contoh. Watée Nabi Allah Adam geutiek keunoe lam donya, Nabi Adam geuutus keunoe geutiek lam donya keunoe, gobnyan di nanggroe Hindi. Sementara Siti Hawa di nanggroe Arab, di Jeddah. Jeddah nyan bahasa Arab, makna Jeddah nenek. Jeddah. Nyan keuh jeuet keu Jeddah uroe nyoe. Sampai dudoe bertemu Nabi Adam ngon Siti Hawa bak Jabal Rahmah. Na nyang peugah uroe Arafah, na nyang peugah kon uroe Arafah. Tetapi nyang jelas, watée Nabi Adam geuutus keunoe lam donya, Nabi Adam geumeu-ueh. Watée geumeu-ueh, gandom hana jeuet geupajoh, mentah-mentah, peureulée keu apui untuk geutagun. Geujak malaikat Jibril ngon Mikail. Na riwayat peugah Jibril mantong, na nyang peugah bandua geuh, na nyang peugah Mikail kong. Pokok jih trok malaikat meunan laju. Geupeugah lé Nabi Adam, "Lakée apui bacut." Pat apui? Lam nuraka, sabab lam donya hana apui lam lahat nyan. Ka kheueh geujak malaikat Mikail ngon Jibril geubeurtemu deungon malaikat Zabaniyah. Na neuturi malaikat Zabaniyah? Hana deungoe lé goe. Malaikat Zabaniyah nyoe cukup seram. Geuriwayatkan dalam hadis Isra dan Mi'raj nyang tabaca lam kitab Madarijus Su'ud luar biasa. Geupeugah dalam hadis Mi'raj, Nabi Muhammad watée geujak mi'raj u langét, óh lheueh geujak kalon syeuruga, geujak peuleumah nuraka lé Jibril. Watée nyan, watée geujak Nabi Muhammad ngon Jibril dalam nuraka, na bak pintoe nuraka nyan na Malik Zabaniyah. Watée geukalon lé Nabi Muhammad, "Ya Nabi," geumeusoe milikot Jibril. Hah? Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, na lôn." "Nyan soe?" "Oh, nyan malaikat Zabaniyah, Muhammad." "Malaikat Zabaniyah?" "Nyo, nyang jaga pintoe nuraka." "Hai, nyoe keu pintoe nuraka nyoe." "Oh, man ngeuri jak goe." Geukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan malaikat Zabaniyah geuseunyum ateueh droeneuh." Geuseunyum, Nabi nyoe. Geuseunyum lé malaikat Zabaniyah, geuseunyum, geuseunyum Nabi Muhammad. Iya geumeudong, Nabi Muhammad, iya geuseunyuman Malik Zabaniyah. Ilôn hana ék kubayang nyoe geuteumeung beliau. Geuseunyum geujak Nabi Muhammad. Nyan hidup ngeuri malaikat Zabaniyah. Jak keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, treb hana meurumpok?" "Apui nyoe tabi beu." "Keupeue?" "Adam ipat lam donya aneuk meugun." Geukheun lé malaikat Zabaniyah, "Ubena meukubi." "Hai Nabi, meuubé sineuk kurma mantong." Teukeujot malaikat Zabaniyah, "Huh, sineuk kurma talakée apui nuraka? Oleh anda neujok keu Adam, beureutoh donya hana teupeu." "Meuubena cit man kulakée." "Hom, tasada, lakée aju." Man Nabi meusikat aneuk kurma mantong. "Sikat aneuk kurma apui nuraka neupeu keu dalam donya. Beureutoh gunong Adam, Adam." Adam mangoh hana teupeu. Lé geubuet jih peurintah, mau bena jeuet keu lakée. Geukheun lé Malik Zabaniyah, "Oh, salah lakée, salah bi, meuninggai Adam lé." Akhirnya Allah Taala ikut campur. Lalu diperintahkan geuyue bi apui mithqala dzarrah. Mithqala dzarrah meunyoe kheun bahasa ureuëng umum, yaitu sekecil atom. Sesuatu yang sudah tidak lagi bisa dibelah. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, ubé duma, ubé dhué po. Keunan watée cot uroe, ruhueng theng uap labang teubeuet, iteumeung lam rumoh, keunan ipo-po dhué, nyang keu ubé nan, mithqala dzarrah. Geujok lé malaikat Zabaniyah bak Jibril. Geucok lé Jibril nyan, geukheun lé malaikat Zabaniyah, "Hai, bék tajok laju keu Adam, ah. Duroh igoe. Kiban siman, dak ceululuk lé lam laôt." Geucok lé malaikat Jibril dan Mikail ngon apui nyang ubé duma nyan geujak ceululuk lam laôt. Udeb na goe, na riwayat nyang menyatakan 70 goe, na nyang 700 goe. Tapi di antara dua hadis itu, nyang leubeh kuat nyang 70 goe geuseunom lam laôt. Óh lheueh nyan geucok apui nuraka nyang ubé duma nyan geuti gunong, beureutoh gunong. Óh lheueh beureutoh gunong nyan, itamong apui nyan lam gunong-gunong, lam-lam aneuëk batée. Nyan kheueh, watée ka itamong lam aneuëk batée nyan, lé Nabi Adam geucok meugeupéh, batée cét geupéh, miteubiet apui. Nyan kheueh ngon apui nyan Nabi Adam geumagun. Nyan kheueh ngon apui nyan nyang teureukok. Nyan kheueh apui nyan nyang jeuet keu kompor gas uroe nyoe. Nyan kheueh apui nyan nyang teuet-teuet rumoh lewat nyoe si jago mirah. Nyan kheueh apui nyan. Nyan ka lheueh geucok. Sibayang sigoe kiban nuraka. Teuseurah kiban nyang neurumpok. Tapi Nabi Muhammad cukup ya keu nuraka. Sampai geuyue meudoa, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar." Ya Allah, neupeulindong lôn daripada apui nuraka. Dahsyatnya nuraka. Maka, beuteumakot. Adak hana teumakot, nuraka nyan na cit. Maka Rasulullah sendiri, para sahabat sendiri, bahkan kepada umat akhir zaman setelah itu, geuyue baca doa nyan lé Nabi, meulindong daripada azab kubur, berlindung kamu daripada azab neraka. Óh lheueh nyan dalam nuraka ureuëng watée geuazab lé Allah Taala, kon hi ureuëng, hi binatang. Wajah lagée wajah manusia nyang taturi, karena uroe akhirat singoh taturi. Meunyoe droe neuturi lôn uroe akhirat singoh taturi, "Eh, Teungku, eh, ureuëng Palo. Inoe agoe hom jak." Tamong syeuruga teungku, oh, ka jeuet beujak. Tengok baju. Nyang bèk neupeugah tamong nuraka. Taturi uroe akhirat singoh. Nyang geupeugah lé Rasulullah, cuman ureuëng nyang dalam nuraka nyan geupeuhi binatang lé Allah Taala. Na ureuëng uroe akhirat singoh dalam nuraka hi khinzir, hi BUI. Geutiek lam nuraka, wajahnya wajah manusia, badannya ka badan BUI. Ka lam nuraka. Geutanyong, soe man lam nuraka nyang hi BUI? Ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang. Ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang, hi BUI. Soe lam teungku ureuëng nyang hi BUI? Ureuëng-ureuëng nyang pakai pakaian BUI. BUI kan itu pakaian ketat jih. Ketat, sarat, padat. Bèk lé tapeugah tikoh, gutée, geunteut hai droe teubiet. Trok luweue ketat di, watée teubiet geunteut, peugah-peugah di, hana droe teubiet nyoe, hana peugah di gutée. Nyang rebonding, oh, bui teugot. Bui teugot ka rebonding, oh, dia. Sementara ureuëng dalam syeuruga hi manusia. Pakon hi manusia? Karena na geutuléh nan Nabi Muhammad. Bak tuboh tanyoe manusia nyoe na meutuléh nan Nabi Muhammad. Maka watée lam nuraka, han jeuet nan Nabi Muhammad lam nuraka. Nyan Nabi sigoe-goe geutamong lam nuraka geucok umat nyang ka abéh geutot. Le neupeu nuraka. Maka manusia nyoe lam syeuruga. Pakon lam syeuruga hi manusia? Karena bak tuboh manusia nyoe na meutuléh nan Nabi Muhammad. Pajan tatuléh? Watée taseumayang. Watée tadong Allahu Akbar tadong rumoh alif. Watée tarukuk rumoh ha. Watée tasujud rumoh mim. Nyan aki jeuet keu iku mim. Watée taduek antara dua sujud atau tasyahud akhé, meunyoe takalon blah wie, hi beuntuk rumoh dai. Alif, ha, mim, dai, Ahmad. Nabi watée lahé geuboh nan lé Aminah Ahmad, geupeugah lé Abdul Muttalib, "Sang nyak göt Muhammad." Dudoe geupiléhlah nama Nabi Muhammad. Nyan ka geuteukeudi lé Allah, diilham lé Allah Taala lam até Aminah dan Abdul Muttalib. Boh nan Nabi Muhammad, Ahmad Nabi Muhammad, Muhammad bin Nabi Muhammad. Ureuëng nyang seumbahyang, nyan ureuëng nyan ka geutuléh nan Nabi Muhammad. Maka uroe akhirat watée tamong syeuruga, hi manusia. Hana deungoe lé nyan? Hana deungoe lé nyan? Nyan seumbahyang. Ulée putra lom keutamaan seumbahyang. Seumbahyang nyoe luar biasa, ibadah yang cukup sakral dalam Islam. Bahkan yang membedakan Islam dengan kafé nyan seumbahyang. Dengan takerjakan rukun Islam sembahyang, otomatis kita itu sudah mengerjakan rukun Islam secara keseluruhan. Padub boh rukun Islam? Limong. Yang pertama, ada nak jawab bukan? Bagaimana pun hafal saya jawab. Yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Dengan talakukan sembahyang, otomatis kita mengucap dua kalimat syahadat. Siuroe simalam limong boh watée, sikureueng goe tabaca tasyahud. Karena bak seumbahyang suboh sagai nyang sigoe baca tasyahud. Laén mandum asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Ureuëng nyang hana seumbahyang geureumpok meuucap. Hana brat. Hana brat. Meunyoe pun na reumpok sigoe-goe meuratéb, hana geumpa. Kuah geumpa, la ilaha illallah. Pajan? Dan na geumpa. Kaji, dah jeuet beukaén geumpa. Ni meuratéb ureuëng. Na ya na geumpa. Geumpa ya. Soe ya na ngon Allah Taala. Buka, bèk keuneuk teuju ilèe. Kembali keu lhèe. Aku peugah neujaweueb peutanyaan. Peue lôn peugah saya? Mengucap dua kalimat syahadat na dalam sembahyang. Rukun Islam yang kedua, sembahyang. Ureuëng sembahyang nyan ureuëng Islam. Islam nyan limong boh ureuëng. Sembahyang limong boh watèe. Nyoe ho ban beudôh-beudôh nyan. Ha. Nak duit? Pakai pampers tengah dia jak dakwah. Islam nyan limong boh huruf. Sembahyang limong boh, setiap satu huruf Islam mewakili sembahyang itu sendiri. Islam, I S L A M. I Isya. Terima bukan no? S suboh. L luhur. A asa. M pinter. Tunggu. Meunyoe na sembahyang limong boh watèe, Islam. Meununggu sembahyang na pih suboh tan kon. Kucit ilam. Isya tan nunggu awai deungon buklam suboh na seulem. Hana sembahyang suboh watèe nunggu saf. Jeuet bri jangkot nunggu. Peue meujangkot meusaleuem han jeuet bri. Ureueng na sembahyang. Kok brok ureueng na sembahyang? Kok brok, kok brok ngon ureueng beuzina nunggu, brok ureueng na sembahyang? Peulanjut hana nyang beuzina, siuroe seumalam limong goe, ureueng na sembahyang limong goe siuroe seumalam. Kok brok. Ureueng beuzina meunyoe gohlom pernah meunikah, geurajam, geujilét 100 goe. Geupoh. Meunyoe ka lheueh meunikah, geuglong bak simpang peuet, geurhom ngon batèe, geurajam sampai maté. Ureueng hana seumayang, poh dapur. Leubeh bak maté. Maka ureueng hana seumayang, walaupun udeb nyan manyét. Manyét berjalan nyan ureueng hana seumayang. Ada beungoh bagah geubeudôh, seumayang suboh dan ka yak plueng-plueng. Itu adalah manyét-manyét melarikan diri. Ya. Kena inoe kan? Balong idéh lo, inoe. Hana, hana beda maksud. Seumayang. Na ureueng singoh dalam nuraka, oh, kalau kubu keunan lom. Bak seumayang ini. Rukun Islam nyang keulhèe, putra, puasa. Dalam seumayang na puasa, tidak boleh makan minum. Tapajoh, taut sisa makanan watèe teungoh seumayang, watèe seumayang. Atau tanyoe ka meudarah gusi, ié babah ka meujampu ngon darah, taeuet geuanggab minum, bateue seumayang. Berarti dalam sembahyang kita melakukan puasa. Nyang keupeuet, Putra? Peue seumayang tasebai? Nyang keupeuet, Putra? Dalam solat ada bayar zakat. Yang mana cai? Bayar zakat dalam solat adalah membaca tasbih dalam rukuk dan sujud, itu adalah zakatnya orang miskin. Nyang keulimong, Haji, jak bak Jumat ureuëng gasien, itu adalah hajinya orang miskin. Yang jelas, solat adalah tanda keislaman. Bahkan Imam Abu Hanifah berfatwa, ureuëng nyang hana seumayang kafé. Bak mazhab Imam Syafi'i, ureuëng hana seumayang, meunyoe hana geuseumayang nyan hana geuingkar wajéb, pasék. Meunyoe geuingkar wajéb, barô jeuet kafé. Kiban cuntoh, meusé tanyoe hana, na ureuëng hana seumayang, na geuanggab seumayang nyan wajéb? Meunyoe geuanggab seumayang nyan wajéb, nyan gobnyan hana geuseumayang, pasék geuh. Meunyoe lé gobnyan hana meurasa keuwajéban seumayang, hana geuseumayang, kon kareuna peue, cit hana geuseumayang laju, hana geuitikeuet seumayang nyan wajéb, jeuet keu kafé. Deal or no deal? Ka deal? Deal. Kembali ke beurah that. Nyan keu ureuëng seumayang. Kadang-kadang geutanyoe lam rumoh na ureuëng hana seumayang meusidroe. Kadang-kadang ayah na ka hana mak, mak na ka hana ayah, mak na ayah na ka hana mayok, mayok na ayah na, mak na ka hana aneuk. Aneuk na, leumpeu-leumpeu na, ka na ureuëng hana seumayang cit lam kawan nyan, abang ka tai seumayang. Ladôm cit ramé hana seumayang, sidroe agam nyang na seumayang. Na rumoh kadang-kadang meusidroe hana seumayang. Nyan kon rumoh. Peue cit Teungku? Weuga. Bahasa Inggris, why? Nyan hana seumayang. Bahkan neupeugah lé Nabi, siuroe simalam geutiek azeub dalam donya nyoe 72 boh. Saboh keu Nasrani, saboh keu Yahudi, nyang 70 treuk keu saboh, keu ureuëng hana seumayang. Meunyoe gata taduek saboh gampông ngon jih, bék taduek lé gata saboh gampông ngon jih, bék taduek saboh teumpat duek ngon jih. Pakon? Kareuna azeub nyang 70 boh geutiek keu ureuëng hana seumayang. Meunyoe tanyoe na teujadi keu tanyoe keunoe. Nyoe azeub lagée lewat nyoe neukalon inflasi ekonomi, gempa, nikmat dum, tapi kita kufur nikmat. Jameun baroe jih ureuëng geumeu'ue sicon tiga, tapi watée keumeukoh thon ukeue mantong tinggai padé thon nyang ka u likot. Lheueh nyoe siuroe lhée goe, sicon lhée goe meu'ue, breueh payah bloe. Le rezeki, beureukat hana. Nyan adalah bentuk azab dari Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi dalam padub uroe nyoe teuntara polisi ka meuwét-wét beujalan. Putra lhée ukeue, oh. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, bék tuwoe-tuwoe seumayang. Peuingat ngon, ka lheueh seumayang? Seumayang ah? Pekat. Óh lheueh nyan, dalam neuraka, watée geuadeueb lé Allah Taala ureuëng na nyang hi buah. Pakon? Kareuna lam donya buet meubuah. Kiban buah Teungku, hai buah nyan kon neukalon pajoh pisang, dukueng di ubeut ikan bom. Tajok lom imak ngon jaroe, tajok lom gaki nyang mak. Tajok lom, ipeutamon keudroe, tajok teusaboh keu ngon di, irampok buah. Nyan buah nyan meunyoe jak u blang ateueng ijak-jak. Ateueng-ateueng na ubé nyoe jameun baroe jih ateueng u blang jeuet ubé ngieng-ngieng. Lheueh nyoe hana ureuëng pujoe ateueng tu. Nyoe ateueng ubé nyoe geucatok droe bak teungoh, geucok tanoh nyoe geupeuduek lam umong gob. Karé umong gobnyan sijingkai. Buah blang. Buah nyan meunyoe jak u lampôh bagoe jak-jak. Diplueng-plueng. Ureuëng seurakah, tamak, rakus. Ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan rupa seurakah uroe akhirat, wajahnya wajah manusia, tapi tubohnya ka tuboh monyét. Óh lheueh nyan buah lom, na ureuëng lam neuraka, muka manusia, tuboh ka tuboh tikôh. Pakon? Lam donya buet meutikôh. Péng rakyat ikubah bak bank, ipajoh lé tikôh. Sikoh lé nyoe 600 juta miliar ipajoh. 600 miliar sikoh. Ureueng akhirat, eh, sikoh. Oh, sikoh. Ketahuan. Ureueng akhirat. Na ureueng uroe akhirat teungoh lagèe limpeuen ngon kalak. Ikab gob jih hana troe gob meudeurita. Beuleuleuen bèk lagèe buet kalak, buet limpeuen. Na ureueng lam uroe akhirat tamong nuraka lagèe asèe. Pakon? Kareuna buet lam donya meuasèe. Kiban asèe? Galak teumeudroh, kung-kung, kah-kah, khèe-khèe. Asai meurumpok ureueng droh saja. Droh saja. Asai droe teumeunak saja. Nyoe meuiték lam timang. Peue lam model keubanyoe kok jai lah ya saya. Nyoe pilkada ka selesai. Teubeuet beda ngon pil KB. Pil KB begitu lupa jadi. Pilkada begitu jadi lupa. Na pai bukan na ubat sijuek. Óh lheueh nyan lom, tah lom ureueng nyang uroe akhirat muka manusia wajahnya lagèe wajah lagèe tuboh asèe. Peukateuen lagèe peukateuen asèe. Kiban akai asèe? Asèe hana galak keu minyeuk wangi. Asèe yub mo, ureueng po rumoh geuboh minyeuk wangi, prot, prot minyeuk wangi. Asèe nyan meusimeungeup di han. Hana meuipeureumeun dan. Teungoh iduek-duek meuipot treuk angén bak teungoh blang, biar bangke, iseutôt. Na beuet di sampéng rumoh nyan, ija asèe nyan. Na treuk cobaan di deh burge, trok i. Ada na jaroe ala pas itu na bau ki. Peukateuen na. Peurangui ha. Ya, geubuet masa. Galak keu bangke. Lét bangke tapi. Minyeuk wangi hana galak ai, asèe hana na pakai minyeuk wangi. Jambu hana galak ai, seumayang jamaah hana galak ai. Peue cit ngaji drum band nyan, kok galak ai DJ. Nyang duk, duk, duk. Seumayang tahajud meudoa dan meunyoe bola peugohlom beuh. Asèe. Bak gob lôn inoe lé na. Bukan. Nyan dalam nuraka. Rasulullah takut sekali kepada azab neraka, sampai dalam doanya, bahkan dalam sembahyang geuyue baca. Kon wajéb, tapi nyan adalah sunat. Óh lheueh nyan lom, doa Nabi lom. Padub boh ka tanyoe, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar." Baru dua boh gob. "Wa min fitnatil mahya." Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnah hidup. Dalam udép nyoe na fitnah. Kalau nurut fitnah udép. Ha? Tuntutan dan tuntutan zaman. Nyoe zaman edan. Nyoe zaman edan. Zaman pungo. Tanyoe pun payah pungo-pungo droe. Kalau ureueng pungo neukalon. Udép hana lé normal. Ureueng-ureueng inong neukalon, kiban neukalon. Nyan watèe pakai neukalon fitnah. Nyang pakai maskara. Maskara apa dah? Nyang boh lam mata. Pakai bulèe mata palsu. Nyang bulèe mata palsu cukup tersiksa. Nyang watèe gata hana tahu gara ureueng. Isai bulèe mata, bulèe mata. Fitnah. Fitnah dalam kehidupan. Ureueng hana meuakhlak. Aneuk muda lagèe aneuk muda, ureueng tuha lagèe ureueng tuha, aneuk muda ngon ureueng tuha, hai tem mulé kompak, fitnah. Peugah lé ureueng tuha hana keumah aneuk muda, peugah lé aneuk muda, ureueng tuha nyang hana keumah, bah beukeumah keudeh. Padahai hana lé saling mengayomi, hana lé hormat menghormati, hana lé harga menghargai. Fitnah. Rasulullah cukup teumakot bila mana terjadi fitnah. Salah saboh bentuk fitnah bila umat ini sudah tidak lagi bersatu. Padahal Rasulullah menjelang wafat, 5 uroe teuk Rasulullah keuneuk wafeuet, Rasulullah geuseumahyang luho, sigohlom luho na geuceuramah lé Nabi. Salah saboh naseuhatnya adalah geuyue peukompak antara Muhajirin dan Ansar. Karena fitnah bagimu, geupeugah lé Nabi, bila engkau berpecah belah. Tapi Nabi geupeugah dalam saboh hadis, "Saya'ti zamanun ala ummati," akan datang bak saboh zaman teujadi di ateueh umat lôn, geupeugah lé Nabi. Gata nyoe akan dikeroyok, akan dihantam, akan dibantai lagée gata bantai hidangan. Wie uneuen keue likot miyueb ateueh, icaplok-caplok, icaplok-caplok, keunong fitnah. Para sahabat cukup yakin bak geudeungoe. Geutanyong, "Ya Rasul, apakah pada akhir zaman itu kami itu berjumlah sedikit sampai lagée nyan icaplok-caplok lé ureuëng Nasrani, lé ureuëng Yahudi?" Rasulullah geujaweueb, "Bal antum yauma idzin katsir." Bahkan pada masa itu kamu itu banyak, tapi banyaknya kamu seperti buih di tengah lautan. Hana daya, hana kekuatan. Sahabat bertanya, "Pakon kondisi kamoe pada watée nyan, ya Rasulullah?" "Karena gata," geupeugah lé Nabi, "ka keunong peunyakét wahnun." Sahabat bertanya, "Wa mal wahnun, ya Rasul?" Rasulullah geuiem siat, lalu menjawab dengan wajah yang sangat serius, setengah marah, "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Karena gata pada watée nyan cinta keu donya, ya penting. Nyoe awak uroe nyoe, kalon, uroe nyoe zaman fitnah. Soe galak ateueh keu donya ngon keu akhirat? Hana jaweueb kau. Ka meuninggai mandum peue? Soe galak ateueh keu syeuruga ngon neuraka? Soe galak ateueh keu kaya ngon keu syeuruga? Soe yo ateueh keu neuraka ngon keu gasien? Ha, ya, jaweueb. Soe yo neuh keu neuraka ngon keu gasien? Nyang beutôi. Nyang beutôi. Soe le mita péng ngon mita pahala? Uroe-uroe nyang geutanyoe lewati, jeuem-jeuem nyang geutanyoe peuhabéh, peue le tamita péng, peue le tataát. Peue le taeun, peue le taát. Nyang beutôi. Soe le tameuratéb ngon tameuratoh. Duek bak keudè kupi, bak warnet. Treb-treb deh. Bak keudè kupi, ie sikhan lhèe-lhèe jeuem duek. Tabaca Quran meusijuh hana sép. Igob ka dihafai 30 juh. Itu dah deh kena meujuh keu 30 tan cit. Quran padum goe ka tapeutamah. Quran tiep beungoh na tabaca. Quran tiep seupôt na tabaca. Quran. Soe le ngon Sophie Martin tabaca. Nyan beutôi. Cinta keu donya. Pakaian meunan-meunan laju. Apalagi ureueng inong, ureueng inong gampông gob peugah, inoe hana. Inoe hana. Hana mandum beutôi jih. Meunyoe na pih dua-dua. Lhèe peuet, mang nam, dua pan. Cinta keu, watèe geukalon péng meuijo mata. Gabuek deuh keudeh. Tareling rumoh, kuburan hantom tareling. Watèe mita péng kiban serius. Uma serius dia mita péng, hana reugoe bacut. Sementara na taseumayang, jeuet meunan-meunan tan, oleh an jeuet keu gob lom. Na mupat na keu gob. Cinta keu donya. Ya, keu maté. Apalagi ureueng nyang neukalon cit péng, watèe ka trok indot barô, pat keureuja jih. Pat buet. Hana tanyong pat buet. Pat buet. Peubuet deh. Ganteng. Dara barô ikut lagak. Lagak. Akai gaya meurimong belum. Cinta keu fitnah donya. Cinta keu donya. Ureueng inong meunan cit. Kadang-kadang nyoe. Watèe geujak intat linto, kulagak pakaian meuhai-meuhai. Pakai maskara, pakai bedak. Jeuet glong tiang bendera depan. Lip, gleh deh. Pajan, watèe jak u keudè. Pajan, watèe jak intat linto, trok pat silap geuboh minyeuk wangi. Watèe geuéh ngon lakoe, geuôk geuh hana ureueng pau. Ék goe jeuet meuhula. Ék mata bubé-bubé jeurat. Bèk nafah lagèe bèk teukoh maté. Lam ruang tamu pakai AC. Lam ruang tidur, lam kama éh, kipah angén ka patah rayeuk di dalam. Lam ruang tamu pakai granit. Lam kama éh, karpet. Peuleumah keu gob mantong. Peuleumah keu cinta keu donya. Leubeh galak ateueh keukaya. Meusé na trok ureueng saleh sidroe, ureueng le péng sidroe. Ureueng le ileumèe sidroe, ureueng le péng sidroe. Tapeuduek aneuk dara, toh nyang tapiléh. Pasti piléh nyang le péng. Nyoe. Nyoe bukan? Nyoe. Nyoe. Bèk meusigoe neujaweueb nyang ngon kon hana mau piléh inoe geuh. Leumpeu-leumpeu péng, leumpeu-leumpeu péng. Nyang hana péng hana lagak. Trok bak hana lagak gara-gara hana péng. Péng ureueng nyan. Kalon, teuka trok ureueng gasien ngon ureueng kaya, kan beda dengan kalon trok ureueng gasien. Ah, ya, kan, ya, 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 ya. Ada trok ureueng kaya, "Bapak, silakan." Beda aja dia. Cinta keu donya. Ya, keu maté, keu maté kok ya. Peue lam ureueng-ureueng kaya. Kok brat ya keu maté. Kok brat ya keu maté. Nyan meunyoe sakét pih, oh, uma nyoe pruh hana meuhasya jak bak dokto. Nyan até geuh sakét, akhlak hana peuet hantom ngon peuriksa. Nyang galak. Susah keudeh, nyoe peunyakét nyoe ka radang paru-paru, oh, man susah keudeh. Nyan até sép meukurek parek hana peuriksa-peuriksa nyan. Keu maté kok ya. Na ya keu meuninggai? Na ya? Pakon ya? Ada ya keu maté sih? Ya pakon? Sijaweueb. Halo? Pakon ya? Sabab hana can lam kubu hana can. Itu malaikat, Malik Maut, geujak baroe malam nyoe. Hai, poh sa treuk jatah tarek nyawa. Kiban neukheun. Jeuet poh hai. Neujaweueb nasihat bèk bangai lôn tanyong. Meuseuleueng Malik Maut. Treuk poh sa lôn jak bak droeneuh untuk tarek nyawa. Jeuet poh hai. Han, pakon? Pakon? Neujaweueb na mau peugah treuk. Pakon? Ya, ka beutôi, pakon? Hana sép, ah? Hana sép amai. Boka, kukheun lé Malik Maut, kukheun lé Malik Maut. Ka jeuet. Pasti nyoe kukeubah meupadub thon treuk leumah amai, bah. Bah. Singoh soe le pahala ngon desya tapeubuet lom? Nyang keuh. Kan bingung LP Sukaisi. Kheun lé LP Sukaisi, "Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." Anggap tanyoe meuninggai siat. Lôn 56 ka umu, 56, 57 deungon dunia peugah tuha bacut. 57 berarti 5 thon treuk lôn boh watèe nyan trép padahai. Bèk tapike umu tanyoe panyang that bèk. Masalah lam donya nyoe beu bagai peukara. Péng nyan buet keucil, peukara beu ukée. Nyang paleng rayeuk peugah na akhirat yang menunggu kita. Ada siksa dalam kuburan, na tanggong jaweueb yang kita harus pertanggungjawabkan. Péng keucil, ukée ya péng. Tapi nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe kon harta. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, bukan rupa, bukan harta, bukan pula kehebatan. Berarti cinta Allah, cinta Allah. Dalam ahli sufi berkata, bila Allah telah memberikan kepadamu nikmat untuk berbuat takwa, maka mengharapkan nikmat yang selain takwa itu buat apa? Péng bedi, peue lom watèe ka lheueh péng tapuan lé hawa teuh. Watèe hana péng hawa teuh keu mi goreng, watèe ka lheueh péng na hawa lom keu mi goreng. Ha. Ngon donya ka buet. Sikalon ureuëng peugöt rumoh raya. Hana geuéh dalam. Pat geuéh? Ikeue. Watée ipeugöt rumoh lé utôh, ipeugöt jambo saboh ikeue rumoh. Iduek-duek awak utôh inan. Lheueh geupeugöt rumoh raya, hana tamong lam rumoh nyan. Pat peunteue deungon. Boh kayée boh jai lam kulkas, hai geupajoh. Nyang hawa geuh keu boh meuria, iwoe namiet bu meuria. Peutanyaan boh meuria, na kamé piek keunoe ka pajoh. Meunyoe boh meuria keu makanan ka hana payah beukaya deh. Sikalon budak dum teuboh, uleueh boh ka teupeue muka icam lom. Tacét rumoh. Ureuëng nyang ka hana galak atawa soe le taduek rumoh ngon bak keudè, soe le i luwa rumoh ngon dalam rumoh. Le i luwa rumoh, le lam blang, le i keudè, le i kantô ureuëng, rumoh siat ka. Nyan pih woe rumoh lagée woe lam neuraka, payah paké ngon peurumoh. Sabab rumoh geuraya dan rumoh beutôi le deungoe. Klak, ka inan lé phon kon. Makin lagak, makin le selingkuh. Ureuëng inong lagak, ipeukhem lé gob, lakoe ganteng, ipeukhem gob. Watée ngon lakoe geuh, meunan laju. Teungoh gob, meudeh laju. Kadang-kadang geujak u keudè, geumat lé lakoe, "Alah, mamak gob beujalan malée teuh." Trok keudè bawa muka ija, imat lé awak muka ija, geupeutheun geuh. Kaum ayah meutuah, kaum ayah yang berbahagia, fitnah udeb. Peue fitnah udeb? Desya. Desya. Teuduek tamupat sehingga Imum Bren Luqmanul Hakim berpesan, "Jagalah olehmu lapan perkara, peliharalah lapan perkara." Geubagi, "Jagalah empat perkara, lupakan dua perkara, ingat dua perkara." Geupeugah lé Luqmanul, nyang peugah nyan beutôi. Peue nyang payah tajaga? Peuet peukara. Nyang peurtama, jaga hati dalam solat. Dalam seumayang, jaga hati. Bék meurabe-rabe até. Watée lam seumayang, jaga, Allahu Akbar, jaga até. Meunyoe tayue beutôi tajaga até lam seumayang, i luwa seumayang, hati itu akan terjaga sendiri. Tapi meunyoe lam até, meunyoe lam seumayang até hana teujaga, aneuk gunci gadôh hana teutupat, pajan barô meuho dan teuseumayang. Memang keuramat deh, lam seumayang jeuet keumalon. Jaga hati waktu dalam solat. Nyang keudua, jaga lisan watée lam kawan ramé. Teuduek lam kawan ramé jaga lidah. Bék na khauri meuleut bak gob, na khauri blang bak geutanyoe. Gob na ceurita rot, nyoe na cit, hana tapeuna-peuna. Jaga lisan. Nyang keulhée, jaga peurangui watée keu hidangan. Ah, biko ju keuneuk. Reukeh-keh lam lok. Peulom teuka-teuka geuluwa geulineue keudeh nyoe. Poi rumoh na idang deh kanjang. Jaga peurangui. Oleh nyan putra lom, jaga saboh reuk. Soe na teupeue? Biar dia. Ha? Jaga mata watée tajak bak rumoh ureuëng kaya. Ureuëng kaya nyan na bopet lagak hana geupiké lé nyan. Tapi tanyoe watée takalon, "Udun, bopet ureuëng kaya lagak that, pajan ilôn teusiksa." Ha? Padub boh jaga? Peuet. Nyang peurtama, jaga até watée lam seumayang. Jaga mata watée jak bak rumoh ureuëng kaya. Jaga peurangui watée ikeue hidangan. Saboh treuk. Jaga lisan watée lam kawan, oleh nyan geupeugah lom lé Imam, lé Luqmanul Hakim, dua boh nyang payah talupa. Nyang peurtama, tapeutuwoe buet gét tanyoe keu gob. Nyang keudua, payah tapeutuwoe buet brôk gob keu geutanyoe. Bék taingat-ingat na. Gét tanyoe keu gob tapeutuwoe, brôk gob keu geutanyoe payah tapeutuwoe. Dan dua boh nyang payah taingat, putra, brôk tanyoe keu gob payah taingat, gob gét keu geutanyoe nyang payah taingat. Ya, na neumé pulpen. Tuléh ngon jaroe. Dua yang payah dilupakan. Yang harus dilupakan berat, kebajikan tanyoe keu gob, keburukan gob keu geutanyoe, nyan bahagia. Nyang payah taingat, brôk tanyoe keu gob, gét gob keu geutanyoe, nyang payah ingat. Bék balek, meunyoe balek, menderita. Nyan payah keu lagu, hancur-hancur hatiku. Fitnah donya maksiat. Udeb lam donya keuseumpatan berbuat takwa. Nikmat nyang paleng utama adalah takwa. Ulama sufi berkata, "Aku tidak sempat, aku tidak sanggup mengurus diriku." Geupeugah lé ulama sufi, "Aku tidak sempat mengurus diriku karena aku terlalu sibuk mengurus urusan Tuhanku. Sementara urusanku, biarkanlah Tuhan yang menguruskannya." Tanyoe ureueng nyoe takheun lagèe nyan, "Lôn hana sempat mengurus buet droe aku, karena kesibukanku mengurus urusan Tuhanku. Sementara urusanku, biarkanlah Tuhan yang menguruskannya. Allah yang urus." Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai Allah yang Maha Hidup, wahai Allah yang Maha Mengurusi. Soe nyang urus tanyoe? Allah. Serahkan persoalan kepada Allah. Itu fitnah hidup. Oleh nyan nyang keupadub lom, wal mamati. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnah maté. Peue fitnah maté? Maté hana seulamat iman. Watèe meuninggai hana seulamat, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, paleng kureueng ureueng hana seulamat iman watèe maté, watèe maté hana teuingat keu Allah. Keupeue cit teuingat geuh? Keu nyang kon Allah teuingat. Teuingat keu rumoh ka maté. Teuingat keu lampôh ka meuninggai. Keunan ureueng neukalon watèe meuninggai teuingat keu lampôh. Peue nyang hobi lagèe nyan teujadi. Nyoe na cerita. Peue nyang galak taingat watèe udeb, nyan kheueh nyang teuingat watèe maté. Na ureueng watèe udeb, gobnyan cit keu bu saja geupike. Kheun lom. Tapi ujoe bu hai, kadang-kadang geumpa treuk, ka lheueh meubu teuh. Kadang-kadang nyang musoh udeb prang-prang treuk, ka lheueh bu teuh. Nyan han maté lé keucuali pajoh bu. Lheueh geupajoh bu, teupike cit ka puléh, lheueh geupajoh bu, sang-sang ka seuhat, oh lheueh geupajoh bu barô meuninggai. Na ureueng nyang galak that geumupat. Nyan watèe meuninggai, geupakat ngon keunoe jak lé tamupat bacut, geumupat lheueh mupat meuninggai. Na cerita sidroe ureueng. Nyoe cerita bak peugah. Nyang galak that geucukéh-cukéh anggota aneuk dara. Watèe meuninggai geuh, lheueh geucukéh nyan meuninggai. Cerita jih meunoe. Gobnyan ka tuha, umu ka 70 leubeh. Tujoh geuh na ijak sikula bak SMA. Tujoh ijak sikula bak SMA, jak bak lôn ngak, lôn bak bucik sakét. Ijak lôn bak bucik nyan sakét. Ka na dak geuh. Meunan geukalon aneuk dara nyan, nyang ka seuhat geuh bacut. Geutanyong laju, "Pat rumoh keu dara?" Meunan rot jaroe meuninggai. Habéh nyan lé. Oleh nyan na cerita, nyoe teujadi bak abu lôn. Gobnyan na polem geuh, polem angkat. Abu lôn tuan almarhum geujak teuk bak polem geuh. Sakét, polem peue na hawa neuh. Hana hawa kusapeue dua meutuwah hai. Boh apel na hawa neuh. Han, boh jeruk, han cit. Peue cit hawa neuh. Sira khém-khém geumaya ayang. Péng na tak kugileung-gileung. Péng lakèe tak kugileung-gileung. Abu lôn péng hana dompet jameun geubalot ngon geutah. Geujok, geubileung, abéh geubileung geujok masa meuninggai. Oleh nyan na keujadian jameun. Watèe jameun baroe jih keunan moto gosokan, setiap supir na keuneuk likot. Na ureueng galak that jeuet keuneuk moto jih. Jadi buet keuneuk moto, maju pinggir, maju pinggir. Nyan watèe manyak-manyak, nyan duek ateueh rakét lagèe nyoe. Cok leumpeuek meuria nyan kulét meuria, puta bulat, lagèe supir, lagèe peue kheun, lagèe seutang moto. Maju pinggir. Lé. Keunan lagèe main-main jameun. Na kan? Kamoe na droeneuh hom. Jadi na ureueng nyang hobi that jih keu keuneuk moto. Maju! Pinggir! Watèe meuninggai, bit maju ikot. Maju! Plek meuninggai. Hati-hati, fitnah ma. Peue nyang galak taingat watèe udeb, nyan kheueh nyang galak watèe keuneuk maté. Neupeugah lé ulama sufi dalam kitab tasawuf, soe ureueng nyang geutem baca tahlil, yaitu la ilaha illallah, siuroe simalam, paleng kureueng 300 goe, nyan watée meuninggai roh geukheun la ilaha illallah. 300 goe siuroe simalam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beugeuteupeue makna. Nyan watée meuninggai, paleng kureueng 300 goe tieb uroe geubaca, nyan watée meuninggai roh meukheun la ilaha illallah. Paleng kureueng 300 goe. Tapi meunyoe tanyoe galak teumeunak, aneuk iték lam dimak, nyan sabe asai beungoh, aneuk iték lam dimak, ék beusawa. Meunan meuninggai, ék beusawa, plét meuninggai. Pajan barô taroh takheun la ilaha illallah, paleng kureueng siuroe simalam 300 goe. La ilaha illallah, kalimah thaibah payong pagé, taduek tadong sibeurang dapat, Allah taingat wahé boh até. La ilaha illallah, kalimah thaibah pangkai tamaté, meunyoe ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. Bahkan syaitan nyang paleng brat digoda tanyoe watée keuneuk maté. Syaitan sigoda teulang paleng brat digoda manusia watée keuneuk meuninggai. Meunyoe goda tanyoe nyoe halah bék ka seumayang rot biôh bagai teulawan, pi watée keuneuk maté, nyan luar biasa godaan syaitan. Cerita saboh untuk nyan diceritakan, diriwayatkan oleh beberapa ureuëng saleh tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, gobnyan na nyang peugah gobnyan guru silét, guru karate. Di samping nyan, Syekh Abdul Qadir Jailani juga dia ulama sufi. Watée gobnyan keuneuk na doa, na doa nyan sakét maté, bahasa tanyoe Aceh na doa. Teupeue aneuk, neupeuiem dan. Bèk karu, ha? Hai. Hai, hai, hai. Hai, tuan. Hai, hana teupeue nyan. Bodoh nyan, hana teupeue nyan. Bèk karu, bèk karu. Ya, neupeugah that. Na, na, nyan. Peugah that ilèe, ya. Hana paih sagai kacau. Watèe Syekh Abdul Qadir Jailani keuneuk wafeuet, hana deungö lé nyan. Jadi ubena murit-murit ka trok keunan bak gobnyan mandum. Ka dipeuncat Syekh Abdul Qadir Jailani. Ka duek bak ulèe, "La ilaha illallah." Syekh Abdul Qadir Jailani geuaté. Dudoe geugantoe. Sehingga sunat dalam agama, ureueng nyang watèe keuneuk meulinggai, nyan geupeuintat lé ureueng nyang paleng geusayang lé ureueng sakét. Bèk geupeuintat lé ureueng nyang hana kalon. Meuseu Aqua nyoe keuneuk meulinggai, nyan bèk geupeuintat lé tanyoe nyang palak gobnyan. Aqua hana meuratéb la ilaha, meunyoe kah meuratéb hana jan. Karena ureueng watèe keuneuk meulinggai nyan, piyueng klo, mata kabur, bingkeng kok tiga. Bingkeng ureueng watèe keuneuk meulinggai. Soe cit nyang peuintat, sunat geupeuintat lé ureueng nyang geusayang, nyang geucinta lé ureueng keuneuk meulinggai. Geuyue bisiek bak piyueng uneuen. Bèk kayém that. Sigoe-goe takheun, "La ilaha illallah." Geukheun, "La ilaha illallah." Nyan bèk peuintat lé. Keucuali ka geulakèe, "Ié waneuk." Ha, barô jieb ié. Jok ié waneuk, barô jieb ié. Sabab ka geulakèe ié, peuintat lom, "La ilaha illallah." Geukheun, "La ilaha illallah." Bak meunan geuh. Ka apa-apa, hana keuneuk puhan. Nyang geukira kalimat nyang keuneuk la ilaha illallah. Oleh geulakèe lom karena grah that, dan meuninggai grah teuh. Udeb na grah. Seakan-akan ie laôt nyang cukup jai sang-sang abéh tadi. Han puléh lom grah teuh. Ilôn teuingat jameun watée maén-maén bola watée manya. Sabab maén bola jameun meunoe awak chik maén lheueh asa. Geutanyoe lheueh leuhô maén. Man maén poh 2 itu lheueh leuhô ka cukup grah teuh. Jak ateueh umon, umon meulasak. Nyan ie saboh timoh watée taeu mantong sang abéh tajép. Taculok ulée-ulée keuneuk tajép u boh teukok ka puléh grah. Rupa jih hawa nyan watée keuneuk maté brat lom. Brat that. Sampai cukup grah tu. Oleh nyan, meunyoe ka tapintat lheueh geukheun la ilaha illallah, bék pintat lé bak meunan ka ju. Keucuali geulakée ie lom, bi ie, anjok lom ie, geujép lom. Pih ie u nyoe mamèh mangat jiteuduek u gara-gara meuninggai. Jadi ka kheueh Syekh Abdul Qadir Jailani nyan watée geupintat, geuasék. Sampai na aneuk murit gobnyan nyang paleng geusayang lé gobnyan. Aneuk geubeunôh phon pintat. Akhé buet murit nyan nyang yue jak neujak droeneuh keunoe droeneuh nyang pintat. Geupintat lé murit nyan, "La ilaha illallah." Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Mah akun, han kukheun. Meudeungoe geudeungoe. Klik mandum murit-murit Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon Abu hana geutem meuucap? Na padub-padub watée beureuselang ka jaga geuh. Óh lheueh nyan geulakée ie lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Meunan jaga, bi ie waneuk. Geujép baju ie lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Óh lheueh geujép ie, geutanyong lé murit, "Abu, bunoe watée kamoe pintat pakon hana tem ratéb?" Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Hai aneuk meutuwah, bunoe watée gata pintat sang-sang deuh lôn deungoe suara gata, tapi sang-sang dari jiôh keudeh." Pada watée nyang beursamaan, syaitan datang dalam hayalan lôn. Lôn cukôp grah aneuk meutuwah. Udeb na grah sang-sang ubé na ie lam donya nyoe meunyoe tapeusapat abéh sang-sang lôn jép. Nyan sidub keukuatan grah, deuk busoe-busoe ék tapajoh. Jadi pada watée nyan datanglah syaitan dalam hayalan lôn, sang-sang dimé ie, hak ie lupi hak mangat keudeh. Tapi meusyarat, neujép ie Abu, ipeurupa droe keu ureuëng nyang paleng tasayang. Meunyoe neutem, meunyoe jeuet kubi ie nyoe, meunyoe neupeugah Muhammad Suleh. Gasék, gasék. Meusigoe ngon gata pintat. Óh lheueh nyan lom, pintat lom watée keuneuk lheueh, lheueh lôn deungoe gata pintat. Nyang geukheun lé ureuëng nyan, neukheun Abu, ma aqul, han kukheun. Nyan bersamaan dengan itu, Iblih iyue kheun Tuhan tiga. Karena Tuhan menurut awak Nasrani, nyan tiga, Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Iyue kheun tiga lagée awak nyan, geukheun treuk, han kutem kheun, óh lheueh nyan barô geunyang rubah. Nyan kheueh seujarah Syekh Abdul Qadir nyan Jailani geutuléh dalam kitab Bagaimana Siksanya Sakaratul Maut. Cukup brat. Nyan kheueh maté adalah fitnah paleng rayeuk. Beuyo teuh keupada fitnah meunyoe han seulamat iman watée maté. Sampai dalam riwayat diceritakan ada sahabat, gobnyan geulumpoe, sahabat Nabi, geulumpoe sang-sang ka kiamat, ka tamong syeuruga ureuëng dalam syeuruga, dalam nuraka ka tamong nuraka. Lé sahabat nyoe dalam syeuruga meurumpok deungon ngon para rasul. Lalu bertanya kepada para rasul, "Wahai para rasul, apa yang anda itu paling takuti waktu hidup di dunia?" Geupeugah lé para rasul, lé para nabi, "Nyang paleng kamoe takuti watée udeb lam donya, meunyoe maté han seulamat iman." Maka, ureuëng-ureuëng dewasa, bila mana hana teumakot geuh keu han seulamat iman watée maté, keubiasaannya tidak selamat iman. Beuyo teuh keu han seulamat iman, sehingga lé geutanyoe tapacu diri, tapeubuet buet nyang menyebabkan seulamat iman watée keuneuk meuninggai. Putra, buet taat, tapeukaém buet-buet takwa nyang talakukan. Mudah-mudahan teuingat teuka Allah watée óh meuling, paleng kureueng han seulamat iman neupeugah, Maté kon keu Allah, teuingat keu peue laén. Keu aneuk gohlom lheueh kuliah, rumoh gohlom lheueh tapeugöt, trok meuninggai. Nyan lé geutanyoe maté geukira hana seulamat, paleng kureueng. Nyang geukheun seulamat iman, teuingat keu Allah, atawa paleng kureueng geubaca, "La ilaha illallah, dakhalal jannah." Akhé kalam tanyoe la ilaha illallah, nyan tamong syeuruga. Nyan fitnah nyang keempat, yaitu fitnah maté. Nyang keuterakhir, "Wa min fitnatil masihid dajjal." Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kejahatan Dajjal. Dajjal nyoe na dua versi. Na nyang hakiki, na nyang majazi. Nyang hakiki seperti yang disabdakan oleh Rasul, yaitu makhluk raksasa nyang geubri lé Allah Taala keumampuan keu jih, keukuatan keupada dajjal nyan seulama 40 hari. Ék icari awan, ék iputôh ujeuen, geubri kuasa lé Allah Taala. Dajjal nyan na dua boh versi cit. Na nyang peugah buta mata uneuen, teubleuet mata blah wie. Na salah seubahagian ulama berkata, cit sineuk aju aneuk mata jih bak teungoh. Meutuléh bak dhoe jih, "Al-kafiru." Bagi ureuëng nyang beriman, deuh geukalon meutuléh nyan bak dhoe. Tapi bagi ureuëng-ureuëng kafé, nyan hana deuh geukalon. Óh lheueh nyan dajjal nyan geubri kuasa 40 uroe lé Allah. Uroe phon lagée 40 thon, 20 thon barô cok uroe. Udeb na keukuatan, ie laôt nyang paleng lhok óh ka tok jih agam. Icok eungkôt bak dasar laôt, ipanggang bak mata uroe. Iyue kheun droe Tuhan. Itarek awan, krak itarek, toh jeuet trek, kai toh jeuet. Nyan keumampuan Dajjal di akhé zaman. Tapi treb mantong nyan. Takalon dali-dali, gohlom treun Nabi Isa, gohlom na ureuëng nyang beurani beuzina lagée geupeugah dalam hadis. Karena geupeugah lé Nabi dalam hadis, barô treun dajjal nyan watée ureuëng ka meuzina. Bak-bak jalan ikeu-ikeu ureuëng aju. Maté kan gohlom nyoe. Óh lheueh nyan muprang ngon kafé, sampai kafé imeusom di likot tembok, tembok nyan ipeugah haba, "Hai ureuëng mukmin, nyoe pat kafé ka tak ai." Pajan nyan, watée akhé jameun. Malaikat mantong hom kadang uroe tu nyoe. Sabab peue nyan biksu di Myanmar ka ilakée jak keunoe. Bah jak aju kok teunang, teuma hana tahu boh bron nyoe. Nyan Dajjal nyang hakiki. Nyan dudoe geutreun Imam Mahdi. Imam Mahdi na nyang peugah Imam Mahdi nyan keuh Nabi Isa, na nyang peugah Nabi Isa, Nabi Isa, Imam Mahdi, Imam Mahdi. Na nyang peugah Nabi Isa nyan keuh Imam Mahdi. Nyan akhé jameun geupeutreun Imam Mahdi, geupoh dajjal, geupoh Juj dan Makjuj. Ya, ulama nyang laén geupeugah dajjal nyan nyang na nyang majazi. Toh, dajjal majazi, Ahok. Donald Trump, Donald Trump. Dajjal. Dajjal majazi. Secara global, na limong boh dajjal yang ingin menyerang Islam. Leubeh-leubeh nyoe Indonesia nyoe, nyoe tapeugah dalam kategori Indonesia nyoe. Karena Aceh mantong Indonesia hana merdeka dong. Yang pertama, Indonesia sedang dijajah oleh Cina. Cina sedang menjajah Indonesia. Lheueh nyoe umi beuleuheun-leuheun, lôn beurasa watée di Arab, di Meukah. Nyan watée Meukah lôn kalon boh manok nyan kon boh manok watée jôh lé manok, watée beuet lé Cina. Keubukti putra, cit nyoe dari plastik ipeugöt. Bèk lagèe abéh boh manok, cit boh manok, sabe-sabe lom. Boh manok. Tetapi boh manok plastik. Jih teungku ipeugah boh manok plastik. Jeuet. Bak Facebook, bak YouTube, nyan na ipeugöt, na ipeuleumah cara peugöt boh manok plastik. Boh kol, ôn kol keunan boh kol, nyan ipeugöt dari plastik di Cina. Udeueng, plastik. Breueh, plastik. Ureueng, plastik. Ureueng-ureueng plastik namanya. Nyoe bahkan na neudeungoe isu-isu penculikan anak di bawah umur. Aneuk miet nyoe, nyoe beuleuheun-leuheun nyoe. Nyoe dua uroe teuk ureueng-ureueng nyang laén bulée payah neucurigai. Peue lom geutanyoe nyoe di Aceh nyoe. Beusensitif geutanyoe takalon bacut. Beuhati-hati soe mantong pendatang. Nyan dibloe cukôp meuhai. Jantông aneuk miet nyan cukôp teuga pompa jih. Ureueng-ureueng tuha nyang na di nanggroe Taiwan, Cina, cukôp jai ureueng tuha hana maté-maté nyan. Di Cina cukôp jai ureueng tuha nyang panyang umu hana maté-maté, nyang makanan payah rhot idong jilok. Peunyakét geubi keu ureueng kafé nyoe beuteupeue, peunyakét tuha han maté-maté, udeb tuha dalam menderita. TKW-TKW Indonesia nyang iba keudeh u Cina, nyang iba keudeh u Taiwan dan u Hong Kong untuk menjaga nenek tua. Haba hana geupeugah lé, geudeungoe hana deuh lé, nyan payah ibi bubur, iceulok rot idong iplé. Nyan jantông aneuk miet nyan, nyan keudeh peubloe. Organ-organ dalam, lagée contoh Dahlan Iskan. Dahlan Iskan nyan cangkok jantông ata aneuk muda 16 thon. Sehingga Dahlan Iskan walaupun umur ka tuha, mantong teutap pat dicangkok, ideh di Cina. Nan teumpat Cina mi, dari Simpang Peuet keuneulhée belok wie. Nyoe jinoe payah hati-hati, nyan kon cuman isu beulaka, tapi keunyataan. Bahkan di Banda Aceh, dua uroe nyang ka u likot ka teujadi. Daerah barat. Oleh nyan di pulo-pulo Jawa ka teusebar. Ureueng-ureueng pungo, ipeubungo-bungo droe. Icét imanueng ngon seuretée bacut nyan hi ureueng pungo. Icok ipuplueng laju. Oleh nyan takalon bak-bak peue nyan Indomaret. Ipuplueng sengaja, icok laju sengaja. Oleh nyan takalon bangke-bangke aneuk miet nyang ka iphok-phok dada nyan icok organ dalam. Beuteugah-teugah ureueng nyang jaga aneuk miet. Mungkin hana teratur nyang lôn tuan sampaikan, tapi kesimpulan nyoe ka na. Cina dijajah ekonomi, dijajah ideologi, ekonomi, secara ekonomi neukalon leumpeuet dari Cina. Nyoe neukalon made in Cina. Ambal Cina, plok listrik made in Cina, kursi made in Cina, meusaboh hana paloh bidie. Sampai kena saboh made in paloh bidie, tan. Oh na teungku pita timphan asoe kaya, hana teumpat boh merek. Lhèe uroe ka pasi. Oleh nyan sabu-sabu. Nyoe peugah saboh, nyoe payah peugah haba habéh, sabu-sabu. Sabu-sabu disubsidi keunoe u Indonesia. U Aceh nyan otonomi khusus. Pantai reklamasi nyang ipeugét lé si Ahok di Jakarta Utara nyan adalah teumpat untuk ureueng Cina ukeue. Karena thon 2019 sampai 2022, menurut BMKG dunia mengkabarkan bahwa dunia pada 3 tahun itu akan kemarau panjang. Nyang na mangat bacut donya aman nyang keu daerah Ekuador nyang berada di garis khatulistiwa. Satu-satunya negara yang paling nyaman adalah Indonesia. Awak Tiongkok hampir mencapai 2 miliar jiwa. Bila mana Ahok bisa jadi gubernur atau bahkan bisa menjadi presiden, 1 miliar jiwa ureueng Tiongkok akan mendatangi Indonesia. Nyoe ancaman nyang peugah adalah Pangdam, Panglima Besar, Panglima TNI Bapak Gatot yang disampaikan dalam acara resmi di televisi. Perang sekarang, perang energi. Indonesia nyoe bumoe kaya. Hutannya masih segar sekali. Bahkan Amerika berutang oksigen di daerah Sumatera. Karena oksigen nyoe nyang paleng le bak nyoe mantong. Daerah-daerah laén hana lé bak kaya nyang menghasilkan O2. Hanya tandus nyang na nyang keu daerah-daerah Ekuador, nyang pertama di Indonesia. Oleh nyan di Indonesia bumoe mantong kaya. Rata nanggroe mantong na batu bara, bahkan di Medan batu bara ijak-jak droe. Batu bara di Medan ijak-jak, ateueh jalan ijak-jak. Na timah, meuh, iglé geumpang. Teutanyong, karena Teungku Adun juga barokon gobnyan bak, peue nyan, di Bappeda, nyan titik-titik nyang le that meuh dipat. Bahkan na sungai meuh idéh di Meulaboh. Bahkan kabupaten nyang paleng kaya inoe di Indonesia, di Aceh, nyang keu Kabupaten Pidie. Kiban han kaya, Kabupaten Pidie, Mutiara mantong dua boh kecamatan. Bèk kaya. Mutiara mantong dua boh kecamatan. Simpang Lhèe deh, ngon i Unoe geumanoe ureueng, di Unoe. Delima saboh kecamatan. Delima. Saboh kecamatan, di Rubaya. Kecamatan peue, kabupaten? Kemukiman. Pokok jih meunan keu Delima. Meuhai nanggroe geutanyoe. Bahkan tanoh nyang na di Aceh, ganja keunan nyang timoh di bumoe Aceh, kupi nyang timoh di bumoe Aceh leubeh lazat, leubeh mantap daripada kupi nyang na di Brazil. Kupi Arabica nyang timoh di Gayo nyan leubeh meukeunong, leubeh meukeudam barang daripada kupi nyang timoh idéh di nanggroe Brazil. Ganja gelek nyang timoh di bumoe Aceh leubeh mantap daripada gelek nyang ipula idéh Jawa. Mulieng, mulieng Aceh Pidie cukôp gét, beda ngon mulieng idéh Jawa. Di Jawa mulieng hana geutah, hana mangat, lagée tapajoh meunan laju. Lagée tapajoh atong. Pih meunyoe keureupuk mulieng Pidie meukeudam barang. Beudeuga-deuga, bumoe geutanyoe cukôp indah, subur makmur, gemah ripah loh jinawi, toto tentrem kerto raharjo. Basa Jawa nyan, beda nyang peumana lôn pian buku laju. Nyang peurtama Cina. Ngon kalon Cina ka berserakan. Aneuk miet tanyoe icok óh lheueh nyan dithak sabu-sabu. Nyang menjadi tiang pantai reklamasi idéh di Jakarta, nyan dithak sabu-sabu sampai 200 ton lebih disebarkan bak geutanyoe. Aneuk-aneuk muda, hati-hati sabu-sabu. Sabu-sabu nyang ka dithak ipueng ngon idong. Ipueng, leupie ulée 3 minggu. Rusak jaringan utak. Pikir normal. Óh lheueh nyan pelacuran, bahkan dikabarkan di Jakarta, aneuk inong Cina, lagak-lagak, putéh-putéh, gleh-gleh, 17 thon. Ilakée duek bak rumoh geutanyoe tanpa gaji. Nyan sidroe brok ka. Beuleuheut igob idéh hana pat idong lé. Payah sidadong, han sép lé nanggroe idéh Cina. Nyoe payah ijak mengungsi eksodus keunoe Indonesia. Nyang peurtama, Cina nyang diprang adalah energi. Iya, bak gob hana lé sumber air. Daerah Timur Tengah, daerah-daerah laén, nyan ie laôt ka ipeutabeuet untuk idéh. Itu nyoe kan, ie tanyoe kok gleh mantong. Ie gob hana lé, di Arab, ie laôt ipeutabeuet. Nyang na mangat cit teukong ie meundam-dam lagée di Arab. Laén hana. Takalon nanggroe-nanggroe Eropa hana. Singapura, tanoh dari tanyoe iba keudéh. Dari Kepulauan Riau icok tanoh, ipeubloe keudéh u Singapura. Keupeue deh, ipasoe dalam pacut rieng, ipasoe óh lheueh nyan ipula tanaman. Nyan sidroe. Óh lheueh nyan gob tanaman hana ipakai semprot, ya ipeubloe keudéh, ya isemprot. Diprang secara ekonomi dengan sistem berbagai cara. Yang pertama, Cina. Yang kedua, tanyoe diprang lé PKI. Beudeuga-deuga, berlindung di bawah Partai PDI Perjuangan. Nyoe kon pidato politik, nyoe pidato hati-hati nyoe sebagai anak bangsa. Nyan partai komunis, partai hana Tuhan, ureuëng seumayang icah. Bahkan dikabarkan akhir 2016, PKI yang na di Indonesia sudah lebih daripada 16 juta anggota. Lheueh nyoe babah péng kana palu arit. Disebarkan lambang-lambang dia dulu supaya eunteuk mudah. Itu lalai, nyoe hana lalai lé nyoe. Jak beuet beujeumot, jak sikula beubeutôi. PKI, termasuk pimpinan tanyoe dan bahkan kementerian-kementerian le that ka. Bahkan dalam peunyan KPK nyan sidroe lagée ureuëng Islam, nyan pih hana jeulaih. Keu leubeh gét jeulaih hana aju. Le that kafé-kafé dum ka. Óh lheueh nyan pelajaran-pelajaran ka isak dum dalam bangku-bangku kuliah mereka. Óh lheueh nyan teuh lom nyang menyerang kita, Nasrani dan Yahudi, bahkan Allah geupeutreun ayat teuntang keubobrokan, keubruakayaan awak kafé. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hati-hati, kafé Yahudi, kafé Nasrani, awaknyan hana ipiôh. Bahkan, padub-padub trép nyang ka u likot lôn pernah konsultasi ngon awak Cina di Medan. Mereka itu dalam per tahun 20% hasil keuntungan yang mereka dapatkan disumbang ke Vatikan, awak Kristen. Banyak mereka bersumbang kepada agama mereka. Umat Islam 2,5% diminta zakatnya masih dalam kikir. Padahai ureuëng Islam di Indonesia bahkan dikabarkan penduduknya kaya-kaya, apalagi para pejabat, mantan-mantan pejabat, apartemen mewah-mewah nyang na di Singapura. Le ata pejabat Indonesia. Yahudi, sabe keudroe-droe nyang hana ipaké, nyang imuprang ngon geutanyoe. Beda ngon ureuëng Islam, sabe keudroe-droe beukab, ngon gob ka jeuet keu ngon. Yahudi dan Nasrani. Walaupun tapike awaknyan hana teupeu-teupeu, awaknyan cukôp taát keu agama droe. Adak peudeh si Ahok keu tamong Islam laju han, hai tem. Kekuasaan di mana? Cina, PKI, Nasrani dan Yahudi. Yang kelima, Syiah. Di Jakarta, hampir 200 universitas ka itamong ajaran aliran-aliran Syiah. Bahkan bak geutanyoe ka itamong treuk dalam universitas ka na treuk ureuëng-ureuëng liberal, ka itamong ka jeuet jak seumayang bak gereja teuh, ka jak bergaul dulu ngon ureuëng kafé. Itu jilbab si Syiah nyan. Bahkan di beberapa tempat ka teujadi azan ka balek. Lheueh asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka na tamah asyhadu anna Aliyullah. Aliyullah. Itamah azan. Nyan adalah tanda-tanda Syiah. Nyan asai ka 10 Muharram, nyan awaknyan ka sie bri teubiet darah. Tanda pengorbanan. Jeuet nikah mut'ah. Nikah mut'ah, nikah dua uroe. Peurumoh gob, jeuet siat, jeuet. Oleh nyan pajoh kotoran pimpinan. Rahup-rahup bak ulée. Jih na 22 boh aliran Syiah itu tersebar. Oleh nyan Wahabi lom. Wahabi juga bahaya. Wahabi nyan na gaji di Eropa. 1 bulan 1.500 US dollar per bulan. Meunyoe na meungon ngon Facebook lôn, bunoe na lôn bagi tentang, yaitu peunan Ustaz Wahabi. Nyan mengkafirkan, membid'ahkan, mensyirikkan ureuëng laén. Buet tan, tabuet tan, péng itamong. Meunyoe tapeubloe tanoh, tapeubloe keu gob 8 hekta, jiitong 16 hekta bayeue kontan. Buet jih peugah seumayang lagée tepat waktu, nyan lagée. Oleh kheun-kheun teugob. Nyoe peudeuga-deuga. Nyang peugah Tuhan di langét. Nyan hareuga maté peugah Tuhan di langét. Lagée manusia, sabab na Wahabi Salafi nyan na teubagi lhée boh. Na nyang cukup radikal, nyang peukafé nyang kon aliran jih. Nyan teusat. Na nyang hana, sigob hana geupeukafé. Tapi gobnyan bak tiep peugah Tuhan di langét, tapi ka lagée ngon geupeugah Tuhan hai, mungken langét kiban lagée droe geuh Allah. Hana geupeubeuntuk, nyan hana teusat lom. Nyang anco that, nyang mengkafirkan, nyang hareuga maté peugah Tuhan di langét. Nyan watée kalon ureuëng-ureuëng nyang kon golongan jih, cit kafé jih, ijép darah. Nyan aliran nyang teusat. Wahabi nyoe na lhée boh aliran. Teuk meunyoe na lam YouTube na lôn bagi. Tapi untuk tapeugah nyan hanjeuet beurang gaho. Termasuk nyang keuh Wahabi. Men jamaah tabligh teungku, jamaah tabligh hana roh. Man lam jamaah tabligh kadang-kadang itamong Wahabi. Na geutamong teungku, na itamong Syiah. Jadi kan tablighnya yang salah, tapi asoe nyang di dalamnya. Lagée contoh P3 uroe nyoe, ka itamong ureuëng-ureuëng kaplat tu, ka keu meukapluk partai. Partai Ka'bah nyang dukung Ahok. Maka, nyoe kon pidato politik nyang lôn peugah nyoe tanggong jawab kita sebagai anak bangsa, harus cerdas menyikapi persoalan. Nyoe hana gét lôn peugah, nyoe hana sihat, nyoe sihat tak beureutoh peugah. Tapalak teuh. Nyoe beuteuga-teuga. Aliran-aliran sesat cukup jai dum ka tersebar. Dan disayangkan, ramé aneuk-aneuk muda geutanyoe sesat tanpa aliran dum. Aliran sesat dum hana teumpat anti, na nyang sesat hana aliran. Maka jih beuet, nyoe teumpat meununtut beuet. Hana geulakée péng jai that inoe, geubeuramal gobnyan inoe. Meunyoe uroe jih, dan sampai dua uroe nyoe, ilôn lôn seumeubeuet gohlom kutok gaji. Meunyoe na geubi seudeukah bacut, ubé-bé geubi, padub nyang geubi, geubi keuh. Kon nyang mita péng. Man jak dakwah teungku, jak dakwah teuh kon jak mita péng, jak dakwah aju nyan na pahala. Hana watèe lôn keu péng. Jak seumeubeuet neupike keu péng teungku han, jak dakwah leubeh lom. Pakon teungku hana neupike, kai pike lé panitia. Na ureueng wéh likot. Kamoe peudeueng panitia iduek rapat ngon teungku padub tajok. Seudeukah dayang. Peue pike lam ilong? Nyoe keuh pahala lôn na iduek rapat lé panitia. Nyan nyang hana iduek rapat, nyan dah pike keudroe ku. Meukeupeu teungku neutueng nyang hana neupike, bèk bangai ureueng jok, tacok. Meuseu geujok, hana tatueng, ka deungon ureueng jok. Tatueng, keupeue nyan na pahala ureueng jok tatueng. Karena pahala meuseudeukah keu teungku gob le. Memang mangat jeuet keu teungku, le pahala gob watèe meuseudeukah. Ha. Ureueng hana seumayang, ka meuseudeukah desya teuh. Hati-hati ureueng. Ustaz Wahabi nyan digaji. Bucok rot mantan, mantan Ustaz Wahabi. Memang imita péng inan. Tapi na syarat, putra bèk deuh that mewah. Nyan cara jih. Paleng kureueng 1.500 US dollar per bulan. Lagèe Gafatar. Gafatar péng dibi 17 juta. Nyan lôn na ngon awak Syiah. Watèe keunan maju Gafatar ureueng nyan, pada ureueng nyan kau likot. Nyan na ngon 17 juta nyan bi péng, cuma hai dem, engkon-engkon ngon. Woe ureueng kadang tanyong, ikheun, hai, bèk seumayang suboh singoh beungoh, kubi péng 2 juta. Nyan seumayang suboh padum jok péng? Hana teumak lé, hana deungoe lé, ya? Ya, beutôi. Mayah hana seumayang, soe bi péng, kan? Ya, hana seumayang, awak nyoe. Soe bi péng? Ha? Hana. Mana bi péng tinggai seumayang, soe bi? Fitnah Dajjal. Buta siblah mata blah uneuen, sebahagian ulama berpendapat itu filosofi. Putra, buta siblah mata uneuen hana ikalon keubeunaran. Teubleuet mata ujeuen dikalon keuburukan. Uroe nyoe rot makanan, obat-obatan mandum ka ijampui, ka ijampui, ka ijampui sie bui, ka ijampu enzim babi, leubeh-leubeh dalam penyedap-penyedap rasa makanan. Nyoe hana gét lôn peugah, tapi payah lôn peugah. Ajinomoto, na enzim babi teupeu na, walaupun ka itipék haleue, itipék haleue jih teutap hareuem tahu. Nyoe zaman nyang cukup sulit untuk ditebak. Minyak babi cap onta, minyak onta sekarang sudah cap babi. Dukon pakai surban, nunggu biasa helm orang. Engkalah. Nyoe zaman fitnah, beuteuga-teuga, sehingga Nabi geuanjur dan geuajarkan doa, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri, wa min adzabin nari, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min fitnatil masihid dajjal." Tanyong bak gurée-gurée, meunyoe memang gohlom jeuet hafai, nyan doa nyan baca lheueh bacaan tasyahud akhé. Mudah-mudahan bermanfaat. Meulindong bak Allah, jaga aneuk-aneuk tanyoe daripada penculikan ureueng-ureueng nyang hana bertanggung jawab. Oleh nyan didik aneuk deungon agama dan ilmu dunia nyang benar. Aneuk-aneuk muda bék lé lalai. Keulalaian putôh teupeu nyoe. Nyoe gohlom mai awak Buddha ayah ini jak keunoe jak seurang. Perdana Menteri Malaysia ka ipeugah meunyoe keuneuk kueh kuburan droe keunoe jeuet jak seurang Aceh. Erdogan juga ka ikirém pesawat perang, ka diintai. Nyoe ka jeulaih-jeulaih. Nyan beurita man keu hoak nyan. Dum kon hoak. Lagée PKI nyan kon hoak nyan. Posisi Ahok nyan. Hah? Oleh nyan partai-partai kafé, ureueng lagée partai Perindo, ata kafé, ata hari tanoh. Nyan leubeh klo daripada Ahok cit. Walaupun hana seunang droeneuh deungoe, pih payah lôn sampaikan. Meunyoe hana hati-hati, reuloh barang. Jaga iman, jaga Islam, nyoe donya nyoe karab kiamat. Donya nyoe karab kiamat. Beuingat-ingat, wahé manusia, donya nyoe ka toe kiamat. Beuingat-ingat, wahé saudara. Jak deuk kan? Meunyoe tabaca kitab tafsir Sawi, donya nyoe hanya 7000 thon. Nabi Muhammad lahé bak keu 7000, 7000. Meunyoe tamah lé Allah Taala umu donya nyoe hanya 500 thon dan hana leubeh. Berarti Nabi Muhammad umu donya nyoe hana miliar thon lom, barô 7000 thon. 7000 karam. Beuna bukan? Nabi Adam, Nabi Nuh, nabi-nabi sampai Nabi Isa, geuangkat Nabi Muhammad jeuet keu rasul nyan bak thon keu-7000. Berarti sigoe minggu nyang umu donya nyoe bak Tuhan. Nyan keu siat. Óh lheueh nyan, Nabi Muhammad akhé zaman. Akhé zaman udeb 1000 thon, siuroe akhé, siuroe akhirat. Meunyoe tamah sikhan uroe teuk, udeb na 500 thon. Malam nyoe, 1438 Hijri, padum thon teuk, neukureueng laju. Hana treb lé nyoe. Maju donya baroesa ban. Thon 2000 maju donya. Lheueh tsunami teungoh barô mangat. Barokon na. Jameun baroe jih thon 74 jiseumprot padé ngon kapai nyang sigoe phôi jak. Rumoh jiôh-jiôh ureuëng jak keumukoh, pajoh breueh padé apak. Thon padub itamong listrik keunoe. Thon padub ureuëng nyoe pakai phon.